Blung hloh hloh ƀing ta pioh đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ñu jing Yang, ƀing ta năng lăp, ƀing ta kơkuh pơpŭ, năng lăp ƀing ta adoh bơni kơ Ñu. Kơyua kơ tơlơi dưi mơyang Ñu, hmâo iâu ruah mă ƀing ta jing ană plei pla Ñu. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai Ama Pon, anŭn djru bruă ding kơna Ơi Adai amăng sang Ơi Adai ƀing ta pơ anai. Kơkuh kơ ƀing nai hlăp pơtŏp mơ̆ hrăm, jing jai mơ̆ng anai dŏ djru bĭt kơ bruă sang Ơi Adai ƀing ta pơ anai. Kơkuh kơ tha sang yang amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang ƀing djru bruă amăng klâo boh plei ƀing ta. Breng sa, Breng dua, Breng klâo. Kơkuh kơ abih bang ƀing amai adơi ƀing ta. Wơ̆t tơdah bơyan anai ñu rơŏt rơŏt, samơ̆ pran jua ƀing ta khăp Ơi Adai, ƀing ta ƀu lăng rơŏt ôh, ƀing ta ƀu lăng ôh tơlơi kơtraŏ kơ ƀing ta, pơkŭn ƀing ta, samơ̆ ƀuh pran jua ƀing ta khăp Ơi Adai, ƀing ta rai pơ sang Ơi Adai. Kơkuh mơ̆n kơ abih bang ƀing nai neh ană mơ̆n, yua gong bruă, kiăng pioh đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ ƀing ta mơguah anai. Kơkuh kơ ƀing rĭ ñi, hăng ƀing črang rup, ƀing ta pioh đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai amăng abih bang kơdrăp, ñu nao hrŏm hơbĭt amăng tơlơi jơnum ƀing ta mơguah anai, ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt mrô 8 hrăm hăng kâo, ñu laĭ: Khua Yang, Pô pơklaih, Pô pơrơngai, Pô blơi laih ta hăng drah yom pơphan Ñu. Tơdang kâo lăng ning drah hiam klă, tơm pơm lĕ tơlơi soh kâo. Ruă nuă pran jua ning kâo Khua Yang, pô djai pơm lĕ kâo mơ̆ng đưm. Bơni Ơi Khua kâo, bơni Ơi Khua kâo, yua kơ kâo Ih pô djai đưm. Brơi kơ abih bang ƀing pô pơklaih, jăn drah Yêsu. Ƀing ta pơklă kơ tơlơi ƀing ta đaŏ, Ơi Adai Ama, Ană, Yang Bơngăt Hiam, ta đŏk, ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng mrô 275. Phung ƀing djru đaŏ, ƀing ta čơdơ̆ng đŏk hrŏm hơbĭt hăng kâo. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo pơkăl. Ñu djai laih anŭn arăng hơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lui tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, laih anŭn tơlơi hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Rơkâo kơ pô čih hră đĭ rơnăp iâu laĭ pŏk hơdră tơlơi ƀing ta jơnum mơguah anai. Ơ Ơi Adai Ama, Pô hơdip nanao hlŏng lar. Ƀing gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ hăng bơni hơơč kơ Ih, Ơi Adai klâo anom. Hmâo dŏ hơbĭt, hmâo wai lăng, hmâo pơgang, hmâo djru, ƀing gơmơi jing ƀing ană bă Ih. Ơ Khua Yang, biă mă ñu amăng sa hrơi kơm phrâo rơgao. Amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi, ơ Ama, Ih ƀuh đaih đong gơmơi hơdip rŏng tơnah anai, bưp găn lu mơta tơlơi truh, ƀuh lu mơta tơlơi kơnăl amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi. Khua Yang, mơguah anai gơmơi kiăng kơ nao anăp Ih, kiăng kơ yua bah jơlah gơmơi, tai bŭt tai boh ƀing gơmơi, kiăng kơ kơkuh, kiăng kơ bơni kơ Ih Khua Yang. Ih lăng trŭn, Ih ƀuh rơđah đong amăng lăm pran jua ƀing gơmơi. Ơ Ama, tơlơi soh boh glaĭ ƀing gơmơi, hmâo ngă bruă pran jua Ih, Ih thâo abih tơlơi anŭn, rơkâo Ih pap brơi ƀing gơmơi. Ơ Ama, mơguah anai ơ Khua Yang, ƀing ană bă Ih, tar ƀar lŏn tơnah, abih bang kơnung djuai tơlơi hiăp phara phara Khua Yang, đơ Ih hmâo ruah laih, iâu laih ƀing gơmơi mơ̆ng tŏng krah lŏn lăm tơnah. Găn mơ̆ng Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist hmâo mơit trŭn, brơi trŭn ƀơi rŏng tơnah anai pĕh 2000 thŭn. Gơmơi hơ̆k mơak, gơmơi mă tŭ anăn Khua Yang Yêsu Krist jing Pô pơklaih ƀing gơmơi. Ơ Ama, Khua Yang Yêsu Krist jing Pô pơklaih. Mơguah anai ơ Khua Yang, ƀing ană bă Ih, đa ƀu truh tơl ôh pơ sang Yang Ơi Adai. Đa hmâo tơlơi djŭ djuăm, đa hmâo tơlơi duăm ruă, đa dŏ ƀơi pơ sang gơ̆ pô, đa dŏ sang drao. Kar hăng ding kơna Ih, wai lăng sang Adai brơi ƀing gơmơi, hrup ơi Misen, dŏ hlăk đih pơ sang ia drao. Rơkâo Ih čuă ngui, čuh lum hăng pơsuaih phlao brơi tơlơi ruă nuă, tui hăng tơlơi Ih kiăng, tơlơi khăp, tơlơi pap Ih Khua Yang. Wơ̆t kơ lu ƀing ană bă Ih dŏ pơ sang ia drao Khua Yang. Ama hơi, ƀơi mơnit mông anai gơmơi čơdơ̆ng nao amăng hơdră amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ih Khua Yang. Rơkâo Ih dŏ tŏng krah kơ ƀing gơmơi. Pô nik nak, pô tơt kơ hơdră Ơi Đưn. Laih anŭn ding kơna Ih, mơ̆ pơ̆n či yua boh pơhiăp mơguah anai. Tă pơtăn ană bă Ih, hơget tơlơi Ih kiăng kơ pơtô, tă pơblang pơhrăm ƀing gơmơi mơguah anai, găn mơ̆ng ding kơna Ih, Ih yua bah jơlah ñu pơtô pơblang kiăng kơ djơ̆ tui hăng lăn glung yam hiam Ih kiăng kar kaĭ mơ̆n ơ Ama Khua Yang. Ăt mơguah anai mơ̆n ăt hmâo hơdră tơlơi pơgop hiam klă sa blan sa wơ̆t ƀing gơmơi hơdơr kơ drơi jăn Ih pơčah drah Ih ƀlĕ yua kơ tơlơi soh ƀing gơmơi. Ăt rơkâo Ih dŏ hơbĭt amăng hơdră anŭn kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Ih dŏ hơbĭt mơ̆n amăng hơdră ƀing gơmơi kơkuh pơpŭ Ih mơguah anai. Hmâo khul pul tơlơi adoh dơ̆ng mơ̆ng ƀing čơđai hlăk ai hlăk krah ta hrăl gơmơi rơkơi. Čang yua pran jua ƀing gơñu hmâo prep prăp laih mơ̆ng klăm brơi. Hrăm adoh kiăng kơ bơni hơơč kơ Ih amăng mơguah anai Khua Yang, rơkâo dŏ hrŏm kar kaĭ mơ̆n. Dŏ hrŏm amăng abih bang hơdră amăng tơlơi ƀĭ pĕ gong brŏ, wơ̆t ƀing pơčrang, pơdah đĭ rup kar kaĭ mơ̆n. Amăng abih bang hơdră hơget gơmơi hmâo amăng mơguah anai. Ơ Ama, Yang Bơngăt Hiam Ih srăng trôč ia jâo, čang kơ hơdră ƀing gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ hăng tơlơi rơnŭk rơnua, hăng tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ih pô pha brơi. Amăng hơdră gơmơi jơnum anai mơ̆n, rơkâo Ih mơ̆n đe mă đe abih bang tơlơi hơget kơtraŏ amăng lăm pran jua abih bang ƀing ană bă Ih. Ơ Khua Yang, kiăng kơ ƀing gơmơi nao ƀơi anăp Ih hăng tơlơi rơnŭk rơnua, hăng tơlơi hơ̆k mơak Khua Yang. Sa wơ̆t dơ̆ng kâo rơkâo tơlơi dưi aseh mơyang Ih, Yang Bơngăt Hiam Ih dŏ tŏng krah hơdră tơlơi jơnum ƀing gơmơi dơ̆ng mơ̆ng blung tơl abih hăng tơlơi rơnŭk rơnua Khua Yang. Kâo iâu laĭ bơni Ih mông anai anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang rai mơ̆ng ta dŏ ber. Hlâo ta či pioh glaĭ kơ ƀing nai neh ƀing ta adoh, ta adoh sa mrô dơ̆ng. Mrô 106. Ñu laĭ pơkơyâo pơkăl. Ñu yơh jing pơklaih ƀing ta, ngă brơi jơlan ƀing ta, dua ƀing ta, nao plei hiam Ơi Adai. Mrô 106. Ta adoh huai pơdơi bruă, ta adoh abih jơlan. Giŏng kơ tơlơi adoh anŭn lĕ, rơkâo kơ ƀing ană čô ƀing ta, ană bă ƀing ta. Rơkâo ƀing nai ñu pơprê brơi ba đĭ kơ ñu tañ. Pơkơyâo pơkăl. ƀing ta, pơkŏp hrŏm hơbĭt hăng ană čô ƀing ta kiăng adoh bơni Ơi Adai ƀing ta. Anŭn yơh, ană čô ƀing ta ñu khăp biă mă kơ tơlơi adoh. Ƀôdah ană čô ƀing ta ka thâo hră mơar ôh, ƀuh klă pran jua ñu khăp adoh bơni kơ Ơi Adai. Yom čơk ta jing amĭ, jing ama, jing ơi, jing yă, ba nao pơ sang hrăm, rơkâo ƀing ană čô ƀing ta đĭ rai. Kơ ƀing anai ñu ba rai tañ. Mông anai ƀing ta tŏ tui hơdră, ta đŏk pơplih nao rai mrô 18. Akŏ ñu tơlơi mơak klă sĭt. Kâo đŏk hlâo ƀing ta đŏk tŏ tui mơ̆ng rŏng dơ̆ng. Mrô 18, čơm hră sô ta lăm bơnah 285. Ta či dơ̆ng đŏk. Tơ Yêsu ƀuh mơnuih lu, Ñu đĭ nao pơ čư̆, pơ anŭn Ñu dŏ ber laih anŭn tơdah ƀing ding kơna Ñu dŏ ber jum dar Ñu, Ñu dơ̆ng pơtô. Mơak klă yơh ƀing ƀun rin amăng pran jua, yua kơ Ơi Adai či brơi dêh čar pơtao Ơi Adai kơ gơñu. Mơak klă yơh ƀing mơnuih thâo rơun pran jua, yua kơ Ơi Adai či brơi kơ gơñu tŭ mă lŏn tơnah. Yua kơ Ơi Adai či brơi gơñu dưi trơi. Mơak klă yơh ƀing mơnuih thâo pap drap kơ arăng, yua kơ Ơi Adai či pap brơi kơ gơñu. Mơak klă yơh ƀing hmâo pran jua rơgoh mơ̆ng tơlơi soh, yua kơ ñu či ƀuh Ơi Adai. Mơak klă yơh ƀing thâo dŏ rơnŏm pơjing tơlơi rơnŭk rơnua, yua kơ Ơi Adai či iâu mă gơñu jing ană Ơi Adai pô. Mơak klă yơh hlơi pô tŭ tơlơi arăng ngă sat kơ gơñu yua kơ tơlơi tơpă, Ơi Adai či brơi gơñu dêh čar pơtao Ơi Adai. Mơak klă yơh kơ ƀing gih tơdah arăng mưč mač ngă sat laih anŭn pơhiăp lu tơlơi tă tăn ƀlŏr kơ ƀing gih yua kơ Kâo. Ƀing gih tŭ tơlơi anŭn hăng tơlơi mơak laih anŭn tơlơi hơ̆k kơdơ̆k, yua kơ mơnơ̆ng Ơi Adai či bơni brơi kơ ƀing gih pơ adai jing lu biă mă. Sĭt yơh, tui khul tơlơi jŭ sat anŭn, anŭn mơ̆n arăng hmâo ngă kơ ƀing pô laĭ lui hlâo dŏ hơdip hlâo kơ ƀing gih. Ƀing gih jing hra kơ lŏn tơnah, samơ̆ tơdah hra pơrơngiă hĭ ia mơsĭn ñu, hăng hơget arăng ngă kơ ñu dưi mơsĭn dơ̆ng lĕ? Hra anŭn arăng ƀu thâo yua dơ̆ng tah, arăng glŏm lui ñu pơ rơngiao, laih anŭn arăng juă nao rai ƀơi ñu. Ƀing gih jing tơlơi bơngač kơ lŏn tơnah. Sa boh plơi mă ƀơi čŏng čư̆ arăng ƀu dưi gom ñu ôh. Tơdah arăng čuh apui kơđen, arăng ƀu hmâo gom ñu hăng kơthŭng ôh, samơ̆ arăng pioh ñu gah glông kiăng kơ ñu pơčrang kơ abih bang mơnuih amăng sang. Laih anŭn ƀing gih mơ̆n jing kar hăng apui kơđen anŭn. Brơi kơ ƀing gih pơčrang tơlơi bơngač tơ̆ng krah ană plơi pla, kiăng kơ tơdah gơñu ƀuh bruă hiam ƀing gih ngă, ñu či dưi bơni hơơč kơ Ama ƀing gih pơ adai. Ta bơni kơ Ơi Adai boh hiăp anai ră nao kơ tơlơi hơdip ƀing đaŏ ta. Sa hrơi kâo nao pơ ga plơi Nŭ, kâo rơngot biă mơ̆n hiăp nao kơ ƀing đaŏ ta. Ñu kroh, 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 kroh tui krông phê. Kâo ngă hơget? Ñu duñ phê. Dih mŏt tui krông phê anŭn. Dua yă ha. Wai! Kâo mĭn gah Yuan, gah Grê. Pơtô, pơtô kâo lĕ gah kâo lah. Ih mơ̆ pă, kâo lăng plơi Breng. Ñu lĕ hiăp, kâo lĕ ih đaŏ ƀĭ, kâo ña hă. Ñu lĕ ƀu đaŏ. Yua kơ ñu lĕ ta ñu pai anŭn. Kâo lĕ ƀing đaŏ plơi Tot mơnŭ ñu pă. Hơi, ñu lĕ đaŏ Tin Lành ñu či, bă măt kuai kuak, ñu lĕ anŭn, ñu lĕ pơhiăp ča, anŭn kơp ta anŭn. Đaŏ Tin Lành ñu anŭn mă kuai kuak, ñu lĕ ƀô̆ grĭ, čôm ao tơi goh. Ñu lĕ đaŏ Tin Lành ta, čăk hơbĭ đang plơi Tot plơi Nŭ. Ô, hiăp djơ̆ ñu ñon, hra ta pơpă wơ̆t. Pơsĭn ñu pơpă, ñă goh wơ̆t lah. Ô, ñu lĕ hiăp djơ̆ Tin Lành ta ñu lĕ măt kuai kuak, ñu lĕ kâo groi, kâo bat klĕ, Pơ sang kâo pơkai, ơ, dôm bơ, kâo lĕ bưp. Mơñum ñu krŏng tăm hă, đa ñu krŏng đĕ hă bơ. Tơ hiăp djơ̆ ƀing đaŏ ta ayŏng adơi, pơak čăk anŭn. Arăng mưč mač, ñu mưč mač ta, arăng mưč mač Yêsu. Tơ yơh ta pơhiăp Ơi Adai mơguah anai, tơlơi đŏk găn sa tơlơi yom biă mă. Akŏ ñu nua yom kơ ƀing đaŏ. Anŭn ta tŏ tui dơ̆ng tơlơi adoh mơ̆ng ƀing hlăk ai hlăk krah pioh đĭ bơni hơi Ơi Adai mơguah anai. Akŏ ñu tơlơi adoh ñu 51. Yêsu ñu djai yua kơ ƀing ta. Jơlan nao pơ Gôlgôtha. Anai ƀing ta nao tơlơi iâu laĭ. Pơala rơkâo kơ mă ñu Mĭ Đan prăp pre iâu laĭ. Mrô sa iâu laĭ kơ sang Ơi Adai ƀing ta. Amăng sang Ơi Adai ta ñu hmâo klâo boh plei, Breng Sa, Breng Dua, Breng Klâo. Amăng anŭn plei pô ƀing ta hmâo laih. Yua kơ ban ngăn dơ̆ng mơ̆ng anai čơđai, hlăk ai, hlăk krah, ñă bruă tơha, anŭn mơ̆n kơ tŭm num laih, amăng klâo boh plei. Amăng anŭn mơ̆n, amăng sang Ơi Adai ta anai nă, ñu kruh nao tơlơi hmâo ding kơna Ơi Adai hrŏm hơbĭt. Djru bruă ding kơna Ơi Adai hmâo dua čô Ama Pon hăng Ama Liwơ. Kiăng ƀing ta iâu laĭ brơi mơ̆n. Hlăk ding kơna Ơi Adai dŏ amăng tơlơi ruă. Dua ñu jing klăm bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta pơ anai. Iâu laĭ brơi kơ ding kơna Ơi Adai, ơi Mơsen hlăk dŏ đih sang gang. Ta iâu laĭ brơi mơ̆n kiăng Ơi Adai tañ pơsuaih brơi kơ ñu dơ̆ng, yua kơ bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta či yak rơbat amăng thŭn 2026 anai. Ñu tăng, yua laĭ tăng đứt đoạn, tăng bruă, tăng ƀu thâo ngă ôh, lu tơlơi, tăng pơkŏl kơ pơ anai, tơ khuyết mơ̆n, tơlơi kơƀah mơ̆n, tơm brơi hrup lĕ hmâo mơ̆n tơlơi ding kơna Ama Hơmi, yua kơ hlăk ñu nao čuă ơi Mơsen pơ sang gang. Ñu iâu rai kâo, ñu laĭ hiư̆m pă. Kâo laĭ nao bruă anŭn yua kơ pơkŏl pơ gih mơi ƀu thâo ôh, mơ̆ng ih sắp xếp đôč. Ama Hơmi ñu ngă mục vụ sang Ơi Adai, mơ̆ng tơ̆n ñu laĭ ƀing ta ñu hiăp kiăng kơ tơlơi pơkŏl hrơi brơi pơ sang Ơi Adai plei Êlang. Ñu jing kơ hơjăn păn ñu mơ̆ glăm. Kâo tơm brơi nao pơala brơi kơ sang Ơi Adai plei Breng ta. Yua kơ ñu jao rai kơ ta dơ̆ng wai lăng sang Ơi Adai, yap wai lăng kơ hơdră tơlơi jơnum brơi. Kơ kĕ mơnơ̆ng pơanăp anai lu tơlơi pơkŏl. Ding kơna Ơi Adai Mơsen kă anăm tơgŭ ôh. Kơ ƀing ta iâu laĭ brơi ñu mơ̆n. Anai djru mơ̆n kơ dua čô djru bruă ñu. Anŭn iâu laĭ brơi mơ̆n kơ 10 čô tha sang yang ƀing ta kiăng kơ tơlơi hmâo tơlơi kơhnâo rơgơi kiăng kơčĕ rai bruă yak rơbat amăng thŭn 2026 anai. Yua ta hiăp mơ̆ng hlâo hlâo laih, ta họp mơ̆ng hlâo laih, bruă ta ka rơbat, ta ka ngă ôh. Anŭn jing čang rơmang ƀing ta pap brơi mơ̆n kơ ƀing gơmơi. Bơni kơ ñu tơlơi ngă rơgong. Sang Ơi Adai ta hiăp lu lĕ bĕ. Čang rơmang mơ̆n kơ trong vòng tháng, thŭn 2026 anai. Jơlĕ khŏm rơbat ngă hă bĕ. Čang rơmang ƀing ta iâu laĭ lu kơ bruă anai mơ̆n. Lĕ iâu laĭ brơi mơ̆n kơ či prăp pre kơ tơlơi či tổng kết pơanăp anai. Yua kơ ƀu thâo pioh sui ôh, wơ̆t dah ding kơna ñu rơkŭt, ƀing ta iâu laĭ brơi mơ̆n kơ bruă anai. Trong vòng tháng 2 anai, kiăng Ơi Adai tui dăp dưm brơi kơ bruă ta tổng kết thŭn 2025, či kơčă mơ̆ng thŭn 2026 anai. Iâu laĭ brơi mơ̆n kơ ayŏng adơi ƀing ta hmâo pơdah đĭ kơ tơlơi ruă duăm, wa ñu kŏ. Ñu ơi mâo, ñu iâu rai kiăng kơ iâu laĭ brơi ñu mơ̆n tơlơi ruă ñu ƀu thâo suaih ôh. Blan lăm pơgang ƀu thâo tơlơi ƀơ̆t ôh kơ tơlơi ruă ñu, čang rơmang mơ̆n ta tơlơi djru brơi kơ ơi mâo, hlăk dŏ mơ̆ng tơlơi ruă ră anai. Lu ayŏng adơi pơkŏn mơ̆n kar hăng ding kơna ơi Nglañ. Mơi nao čuă ngui tơm dih, lĕ ră ƀu pha mŭt ôh, tơlơi ruă ñu hrup ră bác sĩ brơi glaĭ pơ sang đôč. Ƀing ta iâu laĭ brơi kơ ñu mơ̆n. Wơ̆t lu ayŏng adơi ƀing ta tui hăng yap hiam pơdơr ƀing ta. Pơ Breng Sa, Breng Dua, tơlơi ruă đa dŏ pơ sưng, đa sui hrơi sui blan laih, tơlơi ruă čang rơmang ƀing ta iâu laĭ brơi mơ̆n. Ƀing ta pioh kơ tơlơi iâu laĭ kơ mĭ Đan, đĭ pơanăp anai iâu laĭ tui hăng tơlơi kâo pơdah. Ta pơgop hơbĭt tơlơi iâu laĭ. Kơkuh pơpŭ bơni Ih, ơ Ơi Adai dŏ amăng adai adih hơi, Pô dŏ hơdip nanao hlŏng lar tơm brơi ră anai ƀu thâo pơplih ôh. Ih jing Yang kơ abih bang yang, Pơtao kơ abih bang pơtao. Ih jing Yang gơmơi kơnang gơmơi hơĭn, ơ Khua Yang ah. Nanao tơlơi pap Ih prŏng prin biă mă, anăm čŭ tŭ blang anăng tĭng yap ôh. Ih hmâo djru dŏ hrŏm rĭm čô gơmơi, mơ̆ng sa hrơi kơm anai, hăng tơlơi rơnŭk rơnua, truh mơguah anai, jing mơguah hrơi tơjuh, jing hrơi hiam klă Ih, ơ Khua Yang ah. Ih hmâo djru dŏ hrŏm rĭm čô rĭm grơi gơmơi, hmâo pran jua khăp kơ Ih, kiăng rai ƀơi anăp Ih, kiăng rai jơnum kơkuh pơpŭ, adoh bơni Ih. Laih anŭn tơlơi iâu laĭ, mông anai jing mông tŏng krah sang Ơi Adai Ih. Jing kâo pơala brơi, kiăng kơ iâu laĭ pơala kơ tŏng krah ƀing blung hlâo hloh ñu. Ih pap brơi tơlơi tŭ, tơlơi rơmơ̆n kâo ƀu năng lăp ƀơi anăp Ih. Jing mơnuih mơtŏ juă mluk gu pơgao ang ƀrưh mơyah, Ih pap brơi mĭn, rĭm čô rĭm grê gơmơi arkai mĭn, ƀu djai hơi ôh, bĭt ƀing jing djơ̆ amăng tơlơi soh gơmơi, amăng pran jua tơlơi mĭn bruă ngă gơmơi, amăng sa hrơi kơm anai, rơkâo hiam Ih pô ru dŏ hrŏm, ơ Khua Yang Ih pap brơi. Khua Yang ơi, mông anai dŏ mbĭt mĭn, ru pơmĭn ƀing ding kơna Ih, hrup ơi yă Misen, ơ Khua Yang ah, jing wai lăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, amăng anŭn ding kơna Ih arkai mĭn, hlăk dŏ ruă, đih sang ia jrao, ơ Khua Yang ah. Tui gơmơi pô ƀu dưi ôh, rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih, nao čuă ngui čuh alum dŏ hrŏm, suaih pơhlao brơi tui kơ pap Ih, ơ Khua Yang ah, laih ru mĭn tŏng krah sang anŏ, ană bă kơnung djuai, kiăng hmâo pran jua suaih pral hrŏm jơjăn, kiăng kơ dưi wai lăng kơ ơi kơ ñu, ama kơ ñu, ơ Khua Yang ah. Laih anŭn Ih pŏk brơi mĭn tơlơi rơgơi kơhnâo kơ ƀing anai ia jrao, kiăng kơ dưi ƀuh rơđah rơđông amăng tơlơi ruă, kiăng pơmă ia jrao tui hăng tơlơi Ih kiăng, ơ Khua Yang. Amăng anŭn Ih ru mĭn, ru bruă ñu ding kơna sang anŏ amĭ ama Pon, amĭ ama Liwơ, kiăng Ơi Adai Ih dŏ hrŏm ñu, pap tơlơi suaih pral hrŏm jơjăn. Amăng anŭn 10 čô ƀing thâo sang riang, ru bruă hơbĭt, arkai mĭn, ơ Khua Yang ah. Kiăng nanao sa pran sa jua, thâo pơgop pơlir, hmâo pran jua khăp dŏ jĕ jăm Ih, thâo kơčeh bruă amăng sang Ơi Adai Ih arkai mĭn, kiăng kơ dưi đĭ tui prŏng tui, ơ Khua Yang ah. Amăng anŭn Ih ru mĭn hrŏm hơbĭt hăng ƀing ru bruă amăng plơi, ƀing tha rơma đah kơi đah mơi, ƀing čơđai hlăk ai hlăk krah, ơ Khua Yang ah, kiăng nanao sa pran sa jua, thâo pơgop, thâo pơlir, thâo kơčeh bruă, ơ Khua Yang ah, thâo ba jơlan kơ ƀing ană bă ñu, ơ Khua Yang ah, kiăng kơ dưi klă djơ̆ tui Ih kiăng, ơ Khua Yang. Amăng anŭn, ơ Khua Yang ah, Ih ru mĭn kơ ƀing wai gram gơnam amăng sang Ơi Adai anai, hrup sang anŏ Ama Jưng, kiăng pap tơlơi suaih pral hrŏm jơjăn, laih ƀing wai se, ƀing sing să yă bai arkai mĭn. Amăng anŭn, bruă pơanăp anai, arkai mĭn amăng sang Ơi Adai Ih, či mơmĭn pơkra glaĭ rơgong ga, ơ Khua Yang ah. Tui gơmơi pô ƀu dưi ôh, ơ Khua Yang ah, Ih yơh dưi trâo brơi hrơi pă mông pă mă či pơkra glaĭ, ơ Khua Yang. Amăng anŭn Ih dŏ hơbĭt ru mĭn ah, ƀing ană bă Ih, ding kơna Ih arăng ăt dŏ sang ia jrao, sang ñu pô mĭn, hrup hăng ding kơna Ih ơi Nglañ, arkai mĭn hlăk dŏ đih sang ga kông wưng, arkai mĭn, ơ Khua Yang ah, rơkâo Ih pô dŏ hrŏm mĭn, pha brơi tơlơi gir eng, ơ Khua Yang. Amăng anŭn, ană bă Ih hmâo pơdah đĭ, jing ñu hrup ơi Mâo ăt hmâo tơlơi ruă mĭn, ơ Khua Yang. Rơkâo hiam Ih pô ru, dŏ hrŏm čuh alum kơ ñu, arkai mĭn, ơ Khua Yang. Mông anai, ơ Khua Yang ah, dŏ hơbĭt ru mĭn bruă pơanăp anai, jing ƀing hlăk ai hlăk krah, či hmâo tơlơi pơjơnum, pơƀut pơgop, ơ Khua Yang ah, rơkâo hiam Ih pô ru, abih bang kơ ñu prăk rơmet mơ̆ng anai nao kơruh pơ hrơi kơ ñu či jơnum anŭn hăng tơlơi rơnŭk rơnua, laih anŭn dŏ hơbĭt ru mĭn, či pơƀut glaĭ sa abih thŭn kơ 2025 arkai mĭn, čang rơmang Ih pô ru jing rơjuh kơ pơanăp anai, čang rơmang abih bang tơlơi prăk rơmet kiăng kơ dưi klă djơ̆ tui Ih kiăng. Ama ơi, laih anŭn Ih ru mĭn ƀing ană bă Ih hmâo tơlơi ruă nuă ruă duăm, tŏng krah plơi Breng Sa, Breng Dua, ơ Khua Yang. Rơkâo Ih nao čuă ngui čuh alum, hrup plơi Breng Dua, hmâo laih jing ñu met lĭ nong Thai, amăng anŭn hmâo yă Hit, laih anŭn yă Yul, yă Suih, tha rơma, ruă sui thŭn yŭn blan, rơkâo hiam Ih pô ru dŏ hrŏm, nao čuh alum, kiăng pơkơjăp tơlơi đaŏ kơ ñu, kiăng pơhmâo tơlơi gir eng, ơ Khua Yang ah. Amăng anŭn abih bang ană bă Ih, amăng plơi Breng Sa, Breng Klâo, laih anŭn hmâo ơi Sak mĭn, ăt hmâo tơlơi ruă mĭn, ơ Khua Yang, rơkâo Ih pô suaih pơhlao brơi, arkai mĭn tui Ih kiăng, ơ Khua Yang. Ama ơi, mông anai, Khua Yang ah, Ih ru mĭn ah abih bang ƀing ru đaŏ, tŏng krah plơi Breng Sa, Breng Dua, Breng Klâo, čang rơmang nanao pơkơjăp tơlơi đaŏ Ih, đĭ tui prŏng tui, ơ Khua Yang, kiăng abih bang rĭm čô gơmơi hmâo pran jua khăp, tong ten kơ Ih lu hloh dơ̆ng, ơ Khua Yang ơi. Mông anai Ama ah, Ih hmâo ru dŏ hrŏm kâo, pơala brơi tăp năng kâo rơkâo Ih, mă kă klă kă djơ̆ kơ tôm ôh Ih pap brơi, mă pơyơr jao abih bang tơlơi kâo rơkâo iâu wơh đĭ. Mông anai kâo iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai ƀing ta nao kơ mă bruă Ơi Adai hăng dram gơnam. Rơkâo kơ pă čô mă thŭng pơyơr ba rai pơ anăp anai ta adoh mrô 228. Kâo mă ƀơ̆k, mă lơ̆ng. Ta adoh 228. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu ƀuăn, jing pơyơr ƀing drơi jăn anai. Khăp nanao čang rơmang Khua Yang đôč hơdip, amăng tơlơi bơni Ñu nanao. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Ơ Yêsu pran jua drơi jan kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu kâo, ƀuăn ƀon ƀơi anăp Ñu yơh. Lăng tơlơi amăng lŏn tơnah, gring grĕnh dơr kâo, Ih pô jum kâo ră anai. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Ơ Yêsu pran jua drơi jan kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Tơpă kơ pĭt, kâo kơ Ơi Adai đĭ rơmnăp anai iâu laĭ, pơyơr gơnam kơ Ơi Adai. Ƀing ta pơkŏp pĭt amăng tơlơi iâu laĭ. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Gơmơi bơni kơ tơlơi khăp, tơlơi pap, tơlơi rơnŭk rơnua Ih prŏng prin biă mă. Tơm brơi hrơi anai nanao hlŏng lar ƀu thâo pơplih ôh. Gơmơi bơni kơ Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi mlam pĭt pơdơi hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Gơmơi bơni kơ tơlơi khăp, tơlơi pap Ih pha brơi tơlơi suaih pral hiam drơi jăn gơmơi, dưi rơbat rai, dưi truh ƀơi sang yang hiam klă Ih. Gơmơi pơyơr đĭ bah tơlah gơmơi adoh bơni kơ Ih, pran jua tơlơi pơmĭn gơmơi anăp nao mơ̆ng Ih. Ơ Ama ah, ƀu djai jor ôh sa hrơi kơm anai, amăng tơlơi hơdip gơmơi, bruă ngă gơmơi, tơlơi pơmĭn gơmơi, rơkâo Ih pô pap brơi. Mông anai ơ Ama, kâo dŏ dơ̆ng ƀơi anăp pơala kơ phung sang Adai Ih. Hơget Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi wih wăng amăng sa hrơi kơm anai. Mông anai Ih thâo pran jua ană bă Ih pioh laih bĕ ƀơi kơtŭng anŭn. Tui hăng gơñu hmâo. Đơđa sĭ nia grô čan, đơđa bruă arăng čang gơ̆p, đơđa ngă nai kai, đa ngă công nhân. Ơ Khua Yang, boh hiăp Ih ƀuăn laih kơ gơmơi rĭm čô. Ih či hơơč pơyŭn kơ abih bang bruă gơmơi ngă anŭn, tui hăng gơmơi pơyơr kơ Ih. Ơ Khua Yang, čang rơmang Ih bơni hiam brơi gơmơi, tui hăng hơget gơmơi mă bruă, kiăng Ih pha brơi tơlơi hiam, tơlơi rơnŭk rơnua kơ ayŏng adơi gơmơi, đĭ tui, prŏng tui, kơjăp tui, amăng tơlơi hơdip asar bơngăt, kiăng hrŏm hơbĭt mă bruă Ih lu hloh dơ̆ng Khua Yang. Mông anai kâo pơyơr gơnam anai kơ Ih. Čang rơmang Ih djru mơ̆n tơpul ƀing tha sang yang thâo yua gơnam anai ñu djơ̆ tui hăng tơlơi Ih čang. Ơ Khua Yang, kâo bơni kơ Ih, tuh pĭt, tuh mơyun hiam kơ abih bang bruă hơget gơmơi hmâo ngă ƀơi mơnit mông anai. Kơnang Ih dŏ tŏng krah gơmơi. Gơmơi pơyơr gơnam tơlơi pơmĭn pran jua rĭm čô ană bă Ih ƀơi mông anai. Gơmơi iâu laĭ anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta kâo pơbĭt hăng tơpul ƀing akŏ sang hmâo pơyơr đĭ tơlơi adoh. Akŏ tơlơi adoh anai, tơlơi rơngai hmâo sa tơlơi ră ruai, sa čô ană ñu bị bệnh ung thư máu, nao pơ sang gang thành phố. Nua ñu khi mổ ƀơi ôh, krip yip, jên soh đôč. Tơ 100 triệu. Ñu pơmĭn năng rŏ tah. Ƀu thâo ôh. Tơpă ta nao kơ jên ta nao kre bai, thu nhập ta ƀu hmâo dŏ pă. Samơ̆ khi ñu tăng nao mổ anŭn, hmâo ôn nhân tăng nao kla brơi ƀĕ. Nao kla brơi tơlơi mổ ană ñu hŏng 100 triệu. Ñu ƀu rơmang ah, hlơi pô dưi kla brơi ñu. Hlơi pô dưi pơrơngai brơi ñu. Ƀing ta kar kaĭ mơ̆n, ta rơđom, ta dŏ hrê, ta dŏ čil, hlơi kơ hơrap laĭ. Ơi Adai. Samơ̆ Yêsu ñu klaih ƀing ta, pơrơngai ƀing ta laih mơ̆ng hlŭn kơ tơlơi soh. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ tơpul adoh hmâo pioh hrơi mông hrăm laih. Truh guah anai ñu pơdah đĭ kơ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai, sa tơlơi yom biă mă. Tui anŭn yơh mông anai mông yom pơphan kiăng kơ ƀing ta prăp pre pran jua ƀing ta, laih hrăm ar ƀing ta kiăng mă tŭ hơget tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Mơguah anai hăng tơlơi pŭ rơkâo ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ta jum boh hiăp Ơi Adai, kâo ding kơna Ơi Adai Ama Pon, yua boh hiăp Ơi Adai kâo anai. Ƀing ta lŏk tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ta lăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu čih brơi ƀing ta amăng hră Mathiơ črăn 5, ta hmâo đŏk laih hăng tơlơi jơlan 13 truh 16. Mathiơ črăn 5, mơ̆ng jơlan 13 truh pơ 16, ñu čih brơi ƀing ta tui anai, ƀing ta či đŏk tơlơi pơhiăp Ơi Adai čih. Ƀing gih jing hra kơ lŏn tơnah, samơ̆ tơdah hra rơngiă hĭ mơnâo mơsĭn ñu, hiư̆m dưi ngă brơi ñu pơsĭn glaĭ dơ̆ng lĕ? Hra anŭn ƀu thâo yua dơ̆ng tah, kơnơ̆ng tuh glŏm lui pơ rơngiao laih anŭn arăng juă hĭ gah yŭ tơkai. Ƀing gih jing tơlơi bơngač kơ lŏn tơnah, sa boh plơi prŏng dŏ ƀơi hăng ngŏ čư̆ ƀu dưi hơgŏm hĭ ôh. Ƀu hmâo ôh hlơi čuh apui kơđen laih anŭn gom hĭ ñu hăng kơthŭng, samơ̆ arăng pioh ñu ƀơi kơ̆ng apui kơđen kiăng kơ ñu pơkrang rơđah abih bang mơnuih amăng sang. Kar hăng anŭn mơ̆n, tơlơi bơngač ƀing gih pơkrang ƀơi ană mơnuih mơnam, kiăng kơ ñu dưi ƀuh bruă hiam kơ ƀing gih ngă, laih anŭn pơpŭ bơni kơ Ama ƀing gih amăng adai. Ƀing ta đŏk dua wơ̆t kơ jơlan phŭn ñu hmâo čih laih, jơlan 16, sa dua. Kar hăng anŭn mơ̆n brơi tơlơi bơngač ƀing gih pơtrang ƀơi anăp mơnuih mơnam, kiăng kơ gơñu dưi ƀuh bruă hiam ƀing gih ngă laih anŭn pơpŭ bơni Ama ƀing gih amăng adai. Kar hăng anŭn mơ̆n brơi bơngač ƀing gih pơkrang ƀơi anăp mơnuih mơnam, kiăng kơ gơñu dưi ƀuh bruă hiam ƀing gih ngă, laih anŭn pơpŭ bơni Ama ƀing gih amăng adai. Ơi Adai Khua Yang, kâo yơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ tơlơi mơneč Ih, Ih jing Ơi Adai Yang pô hmâo tơlơi dưi mơyang. Ơ Ama hơi, mông anai gơmơi kơkuh pơpŭ Ih pô, gơmơi yua lu hơdră yom mơguah anai. Laih anŭn mông anai mơ̆n gơmơi či hmư̆ boh hiăp Ih, boh hiăp Ih či djru gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai, čang gơmơi hơdip ngă pơtô hiam tơ̆ng krah ƀing đaŏ. Nua yom tơlơi đaŏ, hrup hăng hra, hrup hăng tơlơi bơngač. Ră anai gơmơi či hrăm tui, laih anŭn rơbat tui, čang gih găl djơ̆, laih anŭn tơlơi yom kơ ƀing đaŏ gơmơi Ama. Mơ̆ng anai kâo bơni Ih pô, gơmơi či hmư̆ tơlơi pơhiăp, gơmơi laĭ Ih pơklaih gơmơi anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo abih bang ƀing ta dŏ be̱r. Mơguah anai blung hlâo kâo yơr đĭ tơlơi kơkuh kơ Ơi Adai, laih anŭn kơkuh kơ abih bang ƀing ta čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing krŏng bruă hrŏm hơbĭt amăng sang Ơi Adai, amăng plơi Breng ƀing ta, tha sang yang, laih anŭn tha yang plơi, laih anŭn abih bang neh wa, amai adơi, ană mơ̆n, rĭm grơi, rĭm pô ƀing ta, kâo kơkuh kơ abih bang ƀing ta. Ta bơni Ơi Adai, Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta sa thŭn ñu hmâo rơgao sa blan anai laih. Ta lăng glaĭ amăng tơlơi hơdip, tơlơi đaŏ ƀing ta klon rơgao. Bơni Ơi Adai biă mă, ñu dưi djru ƀing ta, kâo mưn kăn tơlơi lŏm ta tơlơi yom tơ̆ng krah ƀing đaŏ ƀing ta. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu čih brơi ƀing ta mơ̆ng anai, rĭm hrơi, rĭm thŭn ƀing ta hơdip amăng tơlơi đaŏ. Nua yom ƀing đaŏ ƀing ta dŏ hmâo ƀĭ. Dŏ hmâo ƀĭ nua yom amăng tơlơi hơdip ƀing đaŏ ƀing ta ră anai. Ƀôdah rơngiă bĕ ih, čang hrup mơ̆ ră. Rơngiă bĕ ih, tơlơi pơsĭt ƀing ta ih, ƀôdah dŏ. Tơlơi hơdip ƀing ta. Hrup kâo mă akŏ ñu jơlan phŭn, kâo hmâo akŏ jơlan phŭn, kâo mĭn nao mĭn rai. Ƀôdah tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu ta juăt đŏk nao đŏk rai laih. Lăng glaĭ tơlơi nua yom kơ ƀing đaŏ ƀing ta hiư̆m pă. Ñu pơtô kơ rĭm čô ƀing ta. Đơđa lu mơnuih ƀing ta rơngiă laih tơlơi đaŏ. Rơngiă laih tơlơi hơdip bruă ngă hiam. Rơngiă laih tơlơi hơdip pơư ang Ơi Adai. Pô ƀing ta đôč, tơlơi đaŏ, samơ̆ tơlơi hơdip gah tơlơi đaŏ anŭn anai, rơngiă wơ̆t. Yuan lĕ tin thì dễ, sống theo đạo thì rất là khó. Boh Yuan čih anŭn kâo čăk tơkơnăl ră čăk ră. Tơlơi anăn ta đaŏ, mơ̆n ĭt tơlơi ta đaŏ. Đaŏ, đaŏ. Mơ̆n ĭt lĕ ta đaŏ lĕ. Samơ̆ ƀing ta čang hơdip tui amăng tơlơi đaŏ anŭn sa tơlơi tơnap. Ta hrŏ hơdơr thŭn phrâo rơgao sa thŭn anai. Kâo ƀuh lĕ ayŏng adơi ta mĭn pơtô brơi kâo amăng điện thoại anŭn. Arăng anai, arăng či glŏm đĭ lu lĕ hia. Jơ̆ng mơi ta lĕ ta ƀơ̆ng thŭn phrâo anŭn. Laih anŭn ƀing đaŏ ta ƀơ̆ng thŭn phrâo jơ̆ng ƀơi sang jơnum ƀơi glai pơ sang ƀơ̆ng pơ sang anai dơ̆ng. Ñu lĕ ñu anai, ñu lĕ năm mới chỉ vậy thôi, ñu lĕ ñu ră anŭn. Gơñu quay tơ gơ̆p gơñu tơlơi gŭ ƀiă gĭt sa đôč, mơak thŭn phrâo. Thang yang plơi ti lĕ anai anai, kâo lĕ djơ̆ lu anai anai, ƀing đaŏ ta mĭn ôh, kâo lĕ. Pô đaŏ ta soh. Tơlơi hơdip rơngiă. Tơl ƀing Công giáo, ƀing đaŏ klah. Lĕ tin đaŏ tin lành, hơlu gơmơi ñu lĕ. Hơlu gơmơi ñu lĕ. Ƀu bra gơmơi. Nua yom ƀing đaŏ ƀing ta. Ƀu hmâo tah. Laih anŭn tơdang kâo hmư̆ tơkai ñu anai dơ̆ng. Ta čăk nao tuai, nao pơdih, pơdih čơp čơp. Ñŭt ñu plơi Breng Ba mơi arăng ră djơ̆ kâo tui anai. Ñu lĕ plơi Breng Ba čih, plơi Klâo čih, ñu lĕ plơi Čuah, ñu čih iâu plơi Čuah, kâo lĕ Breng Ba, plơi Čuah, ñu plơi Čuah čih. Pơteo čih, ñu lĕ tŭ ñơn hă, kâo lĕ djơ̆ gĭt anai. Ñu lĕ arăng huĭ ăl. Bra, bra arăng huĭ ăl. Ñu lĕ pô anŭn, ñu lĕ ră anăn, ñu lĕ pô lĕ lĕ ñu đaŏ ƀĭ, ñu ña kâo. Ta tăng ră ñu ñu pă. Đaŏ ƀĭ. Tơring yŏ dih, tơring hrăp dih. Arăng tơriăr ƀơi mlam ta hmâo tơlơi đaŏ prŏng gơ̆p ta. Anai anŭn arăng huĭ klĕ pô ta tơ̆ng đŭn gơ̆p ta. Anai ta čang nao pơ hrăp, nao pơ yŏ dih tui tuai. Ta huĭ yơh mă. Anai anŭn mơ̆ng arăng huĭ klĕ pô ta tơ̆ng. Tơlơi đaŏ ta rơngiă yam sĭn arăng ih tơlơi đaŏ đôč. Samơ̆ tơlơi ta hơdip tui tơlơi đaŏ anŭn jăk anŭn. Ƀu, ta arăng ƀu ƀuh jia. Lĕ anai yơh ƀing ta či hrăm boh hiăp Ơi Adai čih, hrup kơ ñu lĕ nua yom kơ ƀing đaŏ. Kâo pơtô ƀu hmâo glông tŭ pă ôh, yua kâo ƀir, kâo pơtô ƀu glông ôh. Tơlơi jơlan phŭn ƀing ta hmâo hrăm laih. Kiăng lăng ƀuh kơ tơlơi nua yom kơ ƀing đaŏ. Khua Yang mă rup, mă rup hơget hra laih anŭn tơlơi bơngač kiăng pơtŭ nao rai hra. Hra jing tơlơi dur ŭn, tơlơi bơngač jing yom. Đưm dih anai čar Rôm ñu čih. Ñu ră glaĭ čar Rôm, amăng rơnŭk čar Rôm La Mã. Ñu lĕ ƀu hmâo tơlơi hơget tŭ yua hloh kơ hra ôh, ñu lĕ. Laih anŭn kơ yang hrơi. Laih anŭn Khua Yang laĭ dơ̆ng, Khua Yang laĭ ƀu hmâo tơlơi hơget yom hloh kơ ƀing đaŏ ôh. Ƀing đaŏ ƀing ta yom hloh kơ hra dơ̆ng. Tơlơi pơtŭ kơ hra. Laih anŭn pơtŭ kơ tơlơi bơngač. Laih anŭn ƀu hmâo tơlơi hơget ôh, Khua Yang Yêsu lĕ yom hloh kơ ƀing đaŏ dơ̆ng, ƀing đaŏ ƀing ta jing yom hloh kơ abih bang. Mơ̆ng sa ƀing ta či hrăm hơbĭt amăng boh hiăp Ơi Adai, mơ̆ hmâo dua jơlan, dua tơlơi prŏng đôč, laih anŭn ñu hmâo tơlơi anet dơ̆ng, ƀing ta či hrăm hơbĭt. Mrô sa, ƀing đaŏ jing hra kơ lŏn tơnah. Ƀing đaŏ jing hra kơ lŏn tơnah. Ta juăt seng să tŭk rơyă, ñu hmâo hra, bơlŏ hra, bơlŏ sik, bơlŏ gŭ ia ni thâo, kơnô thâo. Tơlơi hơget ƀing ta khăp hloh kơ ta. Mơnơ̆ng hơget ta khăp hloh. Ƀu djơ̆ wơ̆t ƀing hră Ơi Adai čih, ƀing gih jing kơnô kơ lŏn tơnah, hmâo wơ̆t. Ƀôdah ƀing gih jing ia hơni kơ lŏn tơnah. Ƀing gih jing sik kơ lŏn tơnah. Ƀu hmâo ôh kơ ta. Hră tơlơi Ơi Adai čih pơtô kơ ƀing ta. Hra, hra, tơlơi anŭn hra. Yua kơ hơget hra abih bang ană mơnuih ƀing ta leng kơ yua sa đôč. Čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing mơnuih pơgrŏng. Čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing mơnuih ngă khua ƀu hmâo ôh lơi ñu ƀu dưi, ƀu hmâo hra. Mrô sa lĕ anŭn phŭn hra kơ ñu tơbiă rai. Phŭn hra tơbiă rai. Ñu tơbiă rai mơ̆ng pă, ƀing ta čăk thâo laih, hra ñu tơbiă rai mơ̆ng pă. Hra ñu tơbiă rai mơ̆ng ia rơsĭ. Arăng juăt mă hra anŭn, lu ană mơnuih ƀing ta ñu thâo. Ta ƀu ƀuh ôh, ta lăng tơ phim, tơ TV đôč. Samơ̆ hra lĕ, ñu hmâo mơ̆ng ia rơsĭ. Arăng pĭn ñu anai, pơ gah ia rơsĭ, arăng pĭn ñu hrup hăng ngua. Hrup hăng ngua adai ta anŭn, hmâo king, lah pĭn ñu. Tơl ia rơsĭ, ñu iâu, mŭt amăng ia anŭn lĕ, hmâo hrơi, lah anŭn hmâo hơyuh, lah anŭn lĕ kơ ñu jing hra. Ñu jing hra laih anŭn, arăng dưi yua, arăng dưi mă ñu. Čang laĭ hra ñu tơbiă rai mơ̆ng ia rơsĭ, samơ̆ tơdah ñu wơ̆t glaĭ pơ ia rơsĭ, ñu ƀu jing hra dơ̆ng tah, ñu či rơngiă ia. Hra ñu rai mơ̆ng ia rơsĭ, samơ̆ ñu huĭ glaĭ, ñu huĭ glaĭ dơ̆ng ia rơsĭ dơ̆ng. Ñu laĭ hrup hra tui anŭn. Ƀing đaŏ ƀing ta rai amăng lŏn tơnah. Ñu iâu tơlơi sĭt anai. Ƀing đaŏ ñu rai amăng lŏn tơnah. Samơ̆ khŏm hơdip ataih mơ̆ng lŏn tơnah. Samơ̆ Ơi Adai jing ƀing mơnuih, Ơi Adai hmâo iâu tơbiă rai amăng lŏn tơnah, kiăng pơkah pioh jing sa kơnung djuai kơ Ơi Adai. Ƀing ta jing mơnuih kơ lŏn tơnah. Ƀing ta hơdip amăng lŏn tơnah, čang laĭ ƀu lŏm kơ lŏn tơnah ôh, ñu kiăng ƀing ta đuaĭ ataih amăng lŏn tơnah. Đuaĭ ataih amăng tơlơi soh anai, ƀu hơdip hrup hăng lŏn tơnah anai ôh. Hră 2 Kôrintô ñu čih brơi ƀing ta lăn 6, lăn 17, lăn 18 ñu čih. Yua kơ anŭn yơh Khua Yang Yêsu laĭ brơi ƀing gih tơbiă bĕ mơ̆ng gơñu. Tơbiă đuaĭ mơ̆ng mơnuih amăng lŏn tơnah anai, ƀing mơnuih soh lŏn tơnah anai. Pơčơlah hĭ bĕ mơ̆ng gơñu. Laih anŭn anăm ruah djơ̆ ôh bơnơ̆ng hơbak drak, tui anŭn kâo či jum ƀing gih. Anăm ruah djơ̆ ôh bơnơ̆ng răk ƀak. Laih anŭn kâo či jum ƀing gih. Kâo či jing ama ƀing gih, laih anŭn ƀing gih či jing ană đah rơkơi, ană đah rơkơi kâo. Khua Yang pô hmâo abih tơlơi dưi mơyang. Tơdah ƀing ta čang Khua Yang jum mă tŭ ƀing ta, ƀing ta hơngah lui abih bang tơlơi dram mơnam, čang laĭ hơngah lui abih bang hơbak drak tơlơi soh amăng lŏn tơnah anai. Ƀing ta dưi hơngah lui abih bang tơlơi anŭn. Hra čang laĭ ñu rai mơ̆ng ia, samơ̆ tơdah ñu čang wơ̆t glaĭ pơ ia dơ̆ng, ñu či đuaĭ ataih yơh, tơdah ñu ƀu kiăng čang laĭ hrup hăng ia dơ̆ng. Lŏn anai yơh sa tơlơi yom biă mă kơ rĭm čô ƀing ta kĕ mơ̆n, ta tơbiă mơ̆ng lŏn tơnah, samơ̆ ƀing ta ƀu lŏm kơ lŏn tơnah ôh. Hơdip hrup, hơdip amăng lŏn tơnah anai, ƀing ta ƀu lŏm hrup hăng lŏn tơnah ôh. Sa tơlơi yom. Laih anŭn kơnuih hra dơ̆ng. Kơnuih hra. Hră Yuan iâu, ñu iâu tính chất của muối anŭn. Kơnuih hra jing hơget, kơnuih hra jing hmâo tơlơi pơsĭn. Nua yom, nua yom hra anŭn. Nua yom hra anŭn ñu, kơnuih ñu hmâo tơlơi pơsĭn. Hra lu wơ̆t, lu ƀing ta lăng hra, ta lăng rŏ ñu hra. Hra yua kơnuih ñu pơsĭn. Ta lăng rŏ ñu hra mơ̆n, samơ̆ ƀing arăng lăng amăng anŭn, amăng lăm anŭn ñu hra, arăng laĭ chất độc hra amăng anŭn. Ta laĭ kăm, ƀu djơ̆ hra ôh. Jing hơget ta laĭ anŭn, jing hmâo kơnuih pơsĭn samơ̆ ñu tơbiă rai hơget tơlơi sat amăng hra anŭn. Kơ rĭm čô ană mơnuih ƀing ta, ƀing đaŏ ƀing ta, biă mă ñu nua yom kơ ƀing đaŏ ƀing ta jing hra. Samơ̆ tơbiă rai ƀu hiam ôh amăng tơlơi hơdip ƀing đaŏ ƀing ta anai anai. Tơbiă rai lu tơlơi hơdip sat. Hră Ơi Adai čih. Nua yom tơlơi hơdip ƀing đaŏ ƀing ta jing tơlơi hơdip hiam klă. Hră Mathiơ ñu čih brơi ƀing ta lăn 5, lăn 1, lăn 12. Wơ̆t tơdah ƀing ta kơƀah lu mơta tơlơi pơkŏn. Tơlơi hơdip hiam ƀu rup rŏ, rup mơnuih pơkŏn ôh, ƀu hmâo tơlơi pơgrŏng kơƀah lu mơta tơlơi amăng lŏn tơnah anai. Hră Ơi Adai laĭ, brơi anăm brơi ƀing gih kơƀah ôh tơlơi hiam klă, amăng tơlơi hơdip nua yom kơ tơkrah ƀing đaŏ ƀing ta. Ñu laĭ ƀing đaŏ dưi kơƀah lu tơlơi, samơ̆ anăm dưi kơƀah ôh tơlơi hơdip hiam klă. Pơđur kơ rĭm čô ƀing ta, tơlơi hơdip ƀing ta, amăng tơlơi hơdip hiam klă anăm brơi ƀing ta kơƀah ôh. Bruă ngă kơ hra, bruă ngă kơ hra dơ̆ng jing hơget dơ̆ng, hra dưi pơdjai mač, pơdrao tơlơi ruă, hra ta laĭ dưi pơdjai mač. Ƀơi anih brŏp jŭ, ƀlĕ drah, khŏm kơnang kơ hra. Khua Yang laĭ. Khua Yang dưi yua bruă mơnuih đaŏ hrup hăng hra. Hra ta laĭ hra anŭn anai, ƀing ta dưi yua lu mơta tơlơi hơdip, amăng tơlơi hơdip gah đơsar ƀing ta. Ta yua seng să, laih anŭn ta ngă lu bruă amăng yua mơ̆ng hra. Samơ̆ hiam ñu dơ̆ng, yom ñu dơ̆ng amăng hra anŭn. Dưi hơget dơ̆ng, dưi Pơdjai kơ mač, pơdjai mač. Amăng anih tơlơi ruă rơka ƀôdah amăng drơi jăn ƀing ta brŏp ƀôdah tơlơi hơget ta či hmâo tơlơi truh. Lu mơnuih ñu yua hơra. Yua hơra. Lŏn tơnah ta, ta lĕ tơba, anŭn dih, hmâo tơlơi mơsêh mơyang kơ Êli, laih anŭn arăng tui yua hra mơ̆n. 2 Pơtao lăn 2, lăn 19, lăn 22. Êlisê ngă tơlơi mơsêh mơyang ƀing ană Israel anŭn dih. Ñu laĭ ƀing mơnuih amăng plơi laĭ kơ Êlisê: Kar hăng ih hmâo ƀuh laih, anih anŏk plơi anai jing hiam yơh, samơ̆ jing čăm, jing kăm bơh, jing kăm bơh. Laih anŭn lŏn ƀu čă đĭ kơyâo pơtâo dơ̆ng tah. Lŏn ta lĕ kăm bơh, ta lĕ ƀu hiam tah anŭn. Tơl ană Israel, lŏn ƀing ta kăm bơh. Ƀu tăng pla ayâo pơtâo, tăng čư̆k bruă amăng lŏn anŭn, ñu lĕ ayâo pơtâo ƀu dưi čă dơ̆ng tah. Êlisê lĕ, ñu laĭ ba rai mơnơ̆ng phrâo, laih anŭn pioh hra amăng anŭn, tui anŭn gơñu ba rai, tui anŭn gơñu ba rai mơnơ̆ng hra gơñu. Ngă brơi kơ lŏn gơñu či hmâo tơlơi čă đĭ dơ̆ng, kơmơ̆k lĕ dơ̆ng. Tơlơi mơsêh mơyang Ơi Adai anŭn dih pơrơđah brơi hơget Êlisê ding kơna Ơi Adai hmâo tơlơi mơsêh mơyang. Lŏn tơba laih, lŏn răm laih, laih lŏn kăm laih, ƀu hmâo dưi čă kơyâo pơtâo dơ̆ng tah. Êlisê ngă bruă tơlơi mơsêh mơyang Ơi Adai brơi kơ ñu. Yua hơget, yua kơ hra, tui jing glaĭ lŏn dưi kơmơ̆k dưi hiam glaĭ dơ̆ng. Lŏn hra dơ̆ng, hra dưi wai lăng gơnam ƀơ̆ng huă. Dưi wai lăng gơnam. Dôm gơnam kiăng pioh sui, khŏm yua hra. Kar hăng ta lĕ ta pioh sui, akan ƀing ta thâo, añăm ƀing ta thâo, dram gơnam ƀing ta thâo, boh tơroh ƀing ta thâo, tơlơi hơget thâo, ƀing ta čang pioh sui. Ƀing ta thâo yua hra. Ta čăk djru gơ̆ akan ƀing ta, djru gơ̆ añăm ƀing ta, ta lŭk ñu hra, ta pioh ñu sui biă mă. Anim ƀing ta yua hrup hăng anŭn. Samơ̆ ră anai hơget, ƀing ta hmâo pơgrŏng sah lu tơlơi anai, ta yua glaĭ tủ lạnh dơ̆ng. Biă mă ñu phŭn rơnŭk anŭn dih, arăng ƀu hmâo tơlơi hơget mơ̆n ta, arăng yua ñu hra. Ră glaĭ ƀơi tơlơi pơhrăm kâo rĭm čô ƀing ta ră anai hơget dơ̆ng. Lŏn tơnah răm rai hĭ tơlơi pơmĭn. Bruă ngă samơ̆ yua kơ sang Ơi Adai dŏ amăng lŏn tơnah anai ngă brơi ăt dŏ kơjăp. Sang lŏn tơnah či răm rai amăng tơlơi pơmĭn, răm rai amăng tơlơi ngă, tơlơi hơdip amăng lŏn tơnah anai. Samơ̆ ñu hmâo lĕ hmâo Ơi Adai, ƀing ta hmâo Ơi Adai, ƀing ta dŏ kơjăp. Mông pă Khua Yang trŭn rai, pŭ đĭ sang Ơi Adai, pô Ơi Adai, mông anŭn lŏn tơnah či kar hăng añăm brŭp yua kơ ƀu hmâo hra. Ơi Adai či brơi lŏn tơnah sa rơdêh. Ơi Adai či kơhma̱l kơ lŏn tơnah sa rơdêh. Mông pă, čang laĭ Ơi Adai Khua Yêsu ñu trŭn rai amăng lŏn tơnah anai. Abih bang ƀing đaŏ ƀing ta pŭ đĭ pơ plơi hiam adih. Laih anŭn hơget dơ̆ng, lŏn tơnah ñu laĭ wơ̆t kơ tơlơi brŭp brŭk dơ̆ng, răm rai dơ̆ng, yua kơ hơget, yua kơ ƀu hmâo ôh hra. Tơlơi đaŏ ƀing ta yom biă mă ƀing ta hmâo hra. Hmâo tơlơi hơdip kơ tơlơi đaŏ ƀing ta, hơdip tui tơlơi đaŏ, ngă tui tơlơi đaŏ, hrup hra ƀing ta, ñu ba glaĭ tơlơi tŭ yua amăng tơlơi hơdip kơ ƀing đaŏ ƀing ta dơ̆ng. Laih anŭn hra wai lăng kơ tơlơi hơdip ƀing ta dơ̆ng. Amăng gơnam ƀơ̆ng huă rĭm hrơi khŏm hmâo hra. Tơdah ƀu hmâo hra, ană mơnuih ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Wơ̆t dah pơgrŏng, ƀôdah ƀun rin, rơgơi, ƀôdah hiư̆m pă tơ mơ̆n ană mơnuih ƀing ta. Mơ̆ng khua truh mơ̆ng anai plơi pla, leng kơ kiăng hra sosel. Leng kơ kiăng hra sosel. Tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta tơlăng glaĭ kơ ta. Ih pơgrŏng tŏ pă tŏ mơ̆n. Ih rơgơi tŏ pă tŏ mơ̆n. Ih hmâo tŏ pă anŭn, amăng sang ih ƀu dưi kơƀah ôh hra. Ih arăng ngă rai măm, arăng ngă rai ku kan, ku ia măm, sĕp sap amăng lŏn tơnah anai. Samơ̆ phŭn ñu mơ̆ng arăng ngă ñu mơ̆ng hra. Anŭn yơh tơlơi nua yom kơ tơlơi hơdip ƀing đaŏ ƀing ta mơ̆ng bom tô kơ mơ̆ng hra. Tăng čang yua hra. Ƀing đaŏ jing hra kơ lŏn tơnah, kơ ană mơnuih mơnam ƀing ta. Abih bang ră nao ră rai, kơ tơlơi hơdip ƀing đaŏ ƀing ta, tơdah ƀing ta kơƀah hra. Tơlơi hơdip ƀing ta ƀu hmâo hra, ƀu hmâo yua ôh. Hră Lêwi lăn 2 lăn 13, ƀing gơnam pơyơr ƀu dưi hmâo tơpơi, samơ̆ khŏm hmâo hra. Ƀing gơnam pơyơr ƀu hmâo tơpơi ôh, khŏm hmâo hra. Tơpơi ngă kơ gơnam tơgŭ đĭ, pioh sui pơsăm, čuh amăng apui ƀâo sat. Gơnam ñu iâu tơrô anŭn ta lĕ mĭn, tơpơi anŭn neh. Tơpơi ta lĕ ñu tơrô đĭ, tơrô đĭ. Tơdah ƀing ta čuh ƀơ̆ng apui ñu ƀâo sat biă mă. Tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta hrup hăng ta lĕ, ƀing đaŏ ƀing ta hrup hăng tơlơi soh tơpơi ñu ngă lŏm ta tơlơi soh amăng lŏn tơnah anai, tơlơi hơdip rơngiă kơ ia mơsĭn. Tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta tơdang ka hmâo tơlơi đaŏ, tơlơi pơklaih kar hăng tơpơi. Pơ kơ tơlơi hơdip ƀing đaŏ kar hăng hra, yua kơ hra jing ană mơnuih ƀing ta yua. Tơlơi hơdip ană mơnuih ka đaŏ anăm dih anai. Hrup hăng tơpơi. Ñu tơrô lŏm ta tơlơi soh amăng tơlơi hơdip ñu. Ngă tơlơi soh anai, ngă tơlơi soh dih, ƀu hmâo tơlơi hrăp ôh. Kâo lăng glaĭ, ĕp glaĭ, kâo rĭm čô ƀing ta, ƀing ta ră anai, ƀing ta yom, nua yom kơ tơlơi hơdip kâo rĭm čô ƀing ta, čang pơdah glaĭ, tơlơi đaŏ ƀing ta hmâo amăng anŭn. Ƀing ta dŏ pơsĭt wĭ ră anai, ƀing ta dŏ hơdip djơ̆ amăng tơlơi đaŏ wĭ. Ƀôdah ƀing ta hơdip hluh hăng ƀing mơnuih ƀu đaŏ amăng lŏn tơnah anai. Ƀing ta dŏ ngă số đề wĭ. Ƀing ta dŏ tŭt bia wĭ. Ƀing ta dŏ ñu ñek hrup mơnuih pơkŏn wĭ. Ƀing ta hrup tơpơi, hrup anŭn. Dŏ tơrô hluh hăng lŏn tơnah anai. Kâo rĭm čô ƀing ta lăng glaĭ. Ƀing ta juăt nao gŭ arăng djai. Kâo ƀuh glaĭ, tơ̆ng krah ƀing đaŏ ƀing ta, ngui ngơr lŏn tơnah, bơ̆ mơ̆ ta ră anai, pơmưn găn glaĭ. Ƀing đaŏ ta ngă số đề, blơi số đề, hrup hăng ƀing mơnuih ƀu đaŏ, tŭt bia, hrup mơnuih ƀu đaŏ đôč. Nao arăng djai, ta lĕ nao arăng lu, lu ak anŭn anai. Lu ƀing mơnuih ƀu đaŏ, lu ƀing mơnuih đaŏ ta nao lăng hơget, lăng hơget ta. Lăng hơget wơ̆t. Lăng sinh năm arăng djai, ƀu plơi wơ̆t. Ngày tháng sinh năm arăng djai, anŭn gơñu tăng čuh, glaĭ pơ sang anŭn čuh, čih số đề. Čih số đề. Glaĭ pơ sang anŭn čih số đề djơ̆ jăk mơ̆n, kơ ta anai. Yang sat ngă brơi djơ̆ tơla tơ mit. Pĭt lơ̆m mơ̆t, čang čah mơ̆t, pĭt. Pĭt mơ̆t. Čang čah hmâo tơlơi rơpơi, hơget tơlơi rơpơi tơla anŭn, krăp čih số đề. Ta čang tuñ mă anŭn, tuñ mă tơlơi hơget anŭn. Lăk kơnh ta čang lui Việt Nam anŭn kơ ta. Ih tuñ mă ma túy. Ih tuñ mă tơlơi nhậu nhẹt. Ih tuñ mă tơlơi blơi số đề. Ih tuñ mă tơlơi hơget soh mơ̆n. Lăk kơnh ih tăng lui ñu tơnap biă mă kơ ta. Tơnap ăl. Hrup tơpơi, ñu tơrô đĭ. Tơrô đĭ. Ñu lĕ lŏn tơnah hrup hăng tơpơi. Samơ̆ ƀing đaŏ ƀing ta hrup hăng hra. Hra tơlơi hơdip ƀing ta. Anŭn sa tơlơi yom kâo rĭm čô ƀing ta. Mơ̆ng anai hiam hloh tơlơi hơdip ƀing ta. Wai tơlơi hơdip ƀing ta ñu hmâo tơlơi gêh găl djơ̆ amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Čang tŏ hmâo tơlơi pơsĭn anai. Laih anŭn mrô pă hơget, hra rơngiă ia mơsĭn. Tŏ tui mơ̆ng tơlơi anai. Hra rơngiă ia mơsĭn. Tơdah hra rơngiă ia mơsĭn, ƀu dưi hmâo tơlơi hơget dơ̆ng tah. Ƀu hmâo ta tơlơi hơnă arăng lĕ không phương cứu chữa, ƀu hmâo tơlơi pơkra ñu dơ̆ng. Hra tơdah ñu rơngiă ia mơsĭn ñu hră Ơi Adai čih, arăng či glŏm ñu ƀơi rơ̆k jơlan, arăng či juă nao lĕ, nao rai ñu. Juă nao rai ƀơi ñu. Kơnơ̆ng hơget pioh ñu gah rơngiao đôč, arăng juă nao rai ñu dơ̆ng. Hrup ƀing ta rơngiă kơ tơlơi hơdip, nua yom kơ hơdip gah hra anai. Tơdah ƀing ta rơngiă ia mơsĭn, arăng či glŏm brơi ñu gah rơngiao, ƀu lĕ ƀu hmâo tơlơi tŭ yua dơ̆ng tah. Rơngiă tơlơi hơdip hiam klă, rơngiă tơlơi mơyun hiam, kar rơngiă ia mơsĭn. Sa tơlơi yom, pơhrăm kâo rĭm čô ƀing ta, pơtô kơ tơlơi hơdip, ră djơ̆ nao kơ hra. Anăm brơi ƀing ta rơngiă kơ ia mơsĭn ôh. Pơ plơi mơi, wĭt wah mơ̆ng anai. Kâo ngă gơ̆ng jơlan hơkă ta, ră pơthâo. Đơđa đung čam pô anai ñu ƀu hiam mơ̆n. Pô anai plơi mơi ta thâo laih plơi mơi juăt tơlơi čuă ngui, rĭm pôl. Nao čuă ngui sa boh sang anai, sang anih. Ba glaĭ tơlơi đaŏ, ba glaĭ tơlơi đaŏ, wơ̆t glaĭ tơlơi đaŏ. Hiam boh tơlơi hơdip ñu gir, čang lač, ƀu hơdip tui hăng lŏn tơnah, tơlơi ƀơ̆ng mơñum tơlơi ngui ngơr. Sa hrơi ñu wơ̆t glaĭ. Ñu bưp mơi, mơi tăng nao pơyŭ dih. Kâo ƀuh, đa lĕ ying yang ñu dŏ dơ̆ng, ñu dơ̆ng đa mơi mơ̆, ñu lĕ ƀu thâo lĕ đai. Kâo lĕ, kâo pơdjai ñu mơ̆ng anai đôč anai ñu hơi lĕ. Kâo lĕ, hlâo dih hiam ƀơi lah. Agaih ƀơi lah anŭn anai. Agaih hiam. Anai wơ̆t lĕ pơklŭ dơ̆ng, kâo lĕ anŭn anai. Wơ̆t lĕ pơklŭ dơ̆ng. Anai, ñu hơi lĕ kâo. Ñu lĕ, gơ̆n lah dih ñu lĕ. Kâo hiam hloh ha. Kâo hiam hloh ha. Anai anai hiam gơ̆n lah dih. Kâo hiam hloh ha. Lăng lĕ klip anai ta hơnơ̆ng ta. Ƀu anăm gŭ ta. Ta lĕ ta hiam hloh arăng. Čăk djơ̆ ñu ta rơngiă hiam sĭn wơ̆t. Ta tơ̆ng gŭ lĕ ƀu mơ̆n tơ̆ng ta. Kâo rĭm čô ƀing anai, ră anai anăm rơngiă sĭn ôh. Tơdah arăng juă nao ta, juă nao rai ƀing ta, ta ƀu hơra mơnuih ta, tơlơi hơdip ƀing ta hrup hlâo mơ̆t yă rai wơ̆t. Ƀu hmâo tơlơi tŭ yua kơ kâo rĭm čô ƀing ta tơ. Kiăng kâo rĭm čô ƀing ta lăng glaĭ bĕ tơlơi hơdip ƀing ta. Kâo hơget, ngă kơjăp hơget, tơlơi hơget ƀing ta hmâo lĕ hra, ñu dŏ hmâo yom, nua yom amăng tơlơi hơdip ƀing đaŏ ƀing ta ră anai. Tơlơi anai yơh ƀing ta dŏ ngă pioh. Lu ƀing đaŏ ƀing ta arăng lăng rai, arăng ĕp rai, ƀing mă bruă Ơi Adai, ƀing tha sang yang, laih anŭn abih bang ƀing đaŏ ƀing ta, nua yom ƀing ta dŏ hmâo wĭ hrup hăng hra. Anŭn jing sa tơlơi yom, kâo rĭm čô ƀing ta. Mrô dua prŏng. Ƀing đaŏ jing tơlơi bơngač kơ lŏn tơnah, hmâo dua tơlơi prŏng đôč, ƀing ta či hrăm. Ƀing đaŏ jing tơlơi bơngač kơ lŏn tơnah. Khua Yang Yêsu laĭ ñu jing tơlơi bơngač kơ lŏn tơnah. Hră Yôhan lăn 8, lăn 12, lăn 9, lăn 6. Khua Yang Yêsu laĭ, kâo jing tơlơi bơngač kơ lŏn tơnah. Ñu kiăng abih bang ƀing ta hmâo tơlơi bơngač hrup hăng Khua Yang Yêsu mơ̆n. Čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn đưm dih, Ơi Adai hrih pơjing, Ơi Adai pơkah tơlơi kơnăm mơmŏt hăng tơlơi bơngač. Truh pơ Khua Yang Yêsu, Khua Yang Yêsu laĭ ñu jing kơ tơlơi bơngač kơ lŏn tơnah. Ƀing ta hơdip amăng lŏn tơnah anai, ƀing ta ƀu dưi kơƀah ôh tơlơi bơngač. Tơlơi bơngač sa tơlơi yom. Amăng sang ƀing ta hmâo tơlơi kơnăm tĭt, ƀing ta čang rơmang tơlơi bơngač. Tơlơi rơđah amăng sang ƀing ta hmâo tơlơi pơkrang rơđah. Ƀing ta hơdip, ta hmâo xe, ta đĭ xe. Laih anŭn ta čang hơget xe ƀing ta hmâo phui rơđah, djơ̆ wơ̆t. Phui rơđah. Anai nao arăng xe hiam. Arăng blơi xe mă jên dơ̆ng kiăng phui ta nao taih, nao jĕ mơ̆ng krah mơmŏt mơmŏt, ta čang pioh mă phui ƀing ta rơđah dơ̆ng. Kâo anăm dih, kâo čơk nao, kâo čơk ră, tơk tŏp pơyŭ dih, kâo nao mơmŏt arăng iâu kâo 9 giờ, 10 giờ nao pơ ƀơi mơhai dih. Ta phui ta ƀu găn rơđah. Ta đĭ čĭ đă tua hơget tơ̆ng čĭ ƀơi pơ dih, čĭ ƀơi mơhai anŭn. Phui arăng rơđah biă mă. Jing lĕ, krang ta kâo ta, ta phui ta ƀu găn rơđah, ta glih kơ ala, glih yơh ngŏ, glih kơ ala, glih ngŏ. Čang ñu thâo, čang ñu thâo, glih kơ ala, ñu ƀu, ñu krang lŭt lăt hĭ brô ta, ta kâo tơ̆ng lĕ pơ mlăng lĕ mơ̆t. Lĕ pơ mlăng, kâo lăng glaĭ, lu phui hơget kơ ta, xe lâm tặc, xe lâm tặc. Nao truh pơ dih, kâo tơña ƀing đaŏ pơ anŭn. Kâo laĭ djơ̆, xe lâm tặc ƀu thâo glih kơ ala glih yơh ngŏ kâo laĭ. Ñu laĭ thâo mơ̆n anŭn, anŭn lĕ anŭn mah ngơr ih đôč, ñu laĭ. Ñu laĭ mah ngơr ih đôč. Tơlơi hơdip ƀing ta hrup phui pơkrang tơlơi rơđah rơđong, čang tơlơi bơngač. Amăng tơlơi đaŏ ƀing ta čang hmâo biă mă, tơlơi rơđah rơđong amăng tơlơi hơdip ƀing đaŏ ƀing ta hmâo tơlơi bơngač. Khua Yang Yêsu jing tơlơi bơngač. Kâo rĭm čô ƀing ta kiăng hmâo mơ̆n tơlơi bơngač. Lŏn tơnah kiăng tơlơi bơngač. Lŏn tơnah. Tơlơi kơnăp mơ̆ng lŏn tơnah anai kiăng tơlơi bơngač. Mông pă, anih pă. Ană mơnuih ƀing ta kiăng tơlơi bơngač. Laih anŭn kiăng lu hloh dơ̆ng. Jĕ kâo ră amăng tơlơi. Ta kiăng tơlơi bơngač. Abih bang ană mơnuih ƀing ta mơ̆ng lŏn tơnah anai kiăng bơngač mơ̆n. Laih anŭn kiăng lu hloh dơ̆ng. Jĕ kâo ră amăng tơlơi. Tơdah sang ƀing ta ƀu hmâo tơlơi bơngač ôh, sang ƀing ta hmâo tơlơi kơnăm mơmŏt tĭt biă mă. Laih anŭn ƀing đaŏ kar hăng sa boh plơi dŏ amăng plơi, dŏ amăng čăng čư̆. Dŏ amăng čăng čư̆. Ƀing đaŏ kar hăng sa boh plơi dŏ amăng ƀơi čăng čư̆. Plơi anŭn ƀu hmâo tơlơi hơget gom hĭ ôh, samơ̆ pơtrang brơi kơ abih bang mơnuih mơnam. Hrup tơm ƀing ta hrup hăng sŏng, sŏng tao. Amăng ia rơsĭ, yua kơ mơ̆ng tơmeh apui dưi ƀuh ia rơsĭ, hơdĕ đuaĭ tơlơi răm rai. Ta lĕ sŏng ñu iâu tao amăng ia rơsĭ, ñu čơk pơgrô čan, đuaĭ nao čar anai, đuaĭ nao čar adih. Anai, đuaĭ lơmơ̆t. Ñu hmâo hơget, ñu hmâo phui. Apui pơkrang, apui pơkrang. Ta čăk iâu, ñu iâu ngọn hải đăng anai, Yuan lĕ ngọn hải đăng. Ta ƀuh lĕ amăng ia rơsĭ, ñu iâu tơmeh apui anŭn, tơmeh apui ta iâu, tơmeh apui đôč, ñu ƀuh ñu hloh kơ ƀing ta. Ngọn hải đăng lu đan mơnuih ƀu hluh mơ̆n. Ñu tơmeh apui anŭn ñu glông biă mă. Djŏp amăng ia rơsĭ arăng čăk krô nao ƀu krô čar anŭn. Leng kơ lăng ƀuh anŭn đôč. Yua hơget ƀuh anŭn kơ ta? Čang arăng ƀu hmâo wir glai ôh. Laih anŭn čang arăng ƀu hmâo tơlơi bưp truh ôh. Ta nao pơ anih pă, ta huai wir glai, ta lăng glaĭ ñu iâu ngọn hải đăng anŭn. Ĕp glaĭ, hrơi mlam, hrơi mlam kơ apui kơ ñu dŏ jă nanao, dŏ pơkrang nanao, arăng ƀuh đĭ, arăng ƀuh đĭ anŭn, arăng pơkrô čan tơ̆ng krah mlam mơ̆t. Rĭm čô ƀing ta, kâo ră glaĭ, ră nao ră rai, tơlơi hơdip ƀing đaŏ ƀing ta, hmâo tơlơi bơngač hrup anŭn. Tơlơi bơngač amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Abih bang ană mơnuih ƀing ta amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, ƀing mơnuih soh, ƀing mơnuih ƀu đaŏ, ƀing mơnuih lui wir amăng lŏn tơnah anai. Ƀuh rai tơlơi hơdip nua yom amăng tơlơi bơngač amăng tơlơi hơdip ƀing ta anai. Jing hmâo anăn Khua Yang Yêsu jing hmâo tơlơi bơngač yom hloh kơ abih bang. Tơlơi hơdip ƀing đaŏ khŏm hmâo pơkrang, pơkrang lu mơnuih dưi đaŏ Ơi Adai. Găn mơ̆ng tơlơi ƀing ta ngă gơ̆ng jơlan, găn mơ̆ng ƀing ta ră ruai tơlơi pơthâo hiam. Găn mơ̆ng tơlơi hơdip ƀing ta dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă lŏn tơnah anai. Ƀing ta hmâo tơlơi bơngač pơkrang nanao kơ lu mơnuih dŏ amăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Tơlơi bơngač hmâo wơh, čang hmâo hloh dơ̆ng. Ƀing đaŏ ƀing ta nao pơ Yuan, pơ ta kâo ră gơ̆ng jơlan kơ tơm dih. Nao pơ Yuan, ta lĕ nao pơ Yuan ƀơ̆ng sŭp, ƀơ̆ng sŭp, iâu laĭ ƀiă pŏn. Iâu laĭ ƀiă pŏn, pĭt pơrăm athơi ñu, kŭp khŏ, pĭt pơrăm athơi ñu. Tơl Yuan lĕ đaŏ Tin Lành, iâu laĭ pĭt athơi. Iâu laĭ pĭt athơi, ƀiă pŏn pơdah tơlơi hơdip, tơlơi bơngač hmâo Khua Yang Yêsu amăng lăm pran jua. Đaŏ. Iâu laĭ ƀiă pŏn, pĭt pơrăm athơi. Laih anai yua kơ rĭm čô ƀing ta, čang ƀing ta hrup hăng tơlơi bơngač pơkrang kơ lu mơnuih. Găn mơ̆ng tơlơi dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀing ta, truh pơ bruă ngă ƀing ta, čang hmâo tơlơi gih găl djơ̆ ƀơi anăp Ơi Adai. Arăng lu mơnuih, arăng dưi mă tŭ tơlơi đaŏ. Ƀing đaŏ kar hăng apui gơ̆ng, apui kơđen. Apui kơđen pioh ƀơi gơ̆ng, apui kơđen pioh ƀơi anih glông, kiăng kơ pơkrang abih bang mơnuih amăng sang. Ƀu hmâo hlơi čuh apui kơđen pioh ƀơi anih pir, ƀôdah anih hơgơm. Ƀing đaŏ nanao gơ̆ng jơlan djơ̆ kơ ră hăng tơlơi. Ta hmâo apui ƀing ta, ta kiăng rơđah, đưm, ta pioh ƀơi anih glông hloh abih bang. Glông hloh abih bang. Ƀu hmâo ôh ta hmâo apui kơđen, ta pioh ƀơi krôm grê, ƀôdah krôm jơ̆ng, ƀôdah krôm hơget. Ñu kơnăm. Tơdah ƀing ta kiăng pơkrang, ƀing ta pioh anih ñu glông. Sa boh plơi dŏ ƀơi anih čŏng čư̆. Plơi pă, mơ̆ng pă mă ƀu thâo krăn ñu kơ ta. Ta lăng ta nao pơ anih taih, ta lăng nao pơ plơi ƀu hmâo hlơi ôh kiăng čang gom hĭ ñu. Anŭn yơh, kâo rĭm čô ƀing ta pơdah bĕ tơlơi hơdip ƀing đaŏ ƀing ta jing nua yom. Laih anŭn ƀing đaŏ kar hăng khŏm jă khang, jă khang, dŏ khang nanao. Pơdah brơi abih bang mơnuih thâo găn mơ̆ng tơlơi dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀing ta. Ngă bruă hiam ƀu djơ̆ kiăng pơdah tơlơi pơư pơang gah rơngiao, samơ̆ kiăng pơư pơang Khua Yang tơdah hra rơngiă ia pơsĭn ƀu hmâo tơlơi tŭ yua. Apui kơđen ƀu jă khang kar hăng anŭn mơ̆n. Hra tơluč ñu pơƀut glaĭ. Hra rơngiă ia pơsĭn ñu ƀu hmâo tơlơi tŭ yua dơ̆ng tah. Apui kơđen ƀu jă khang dơ̆ng yơh, kar kaĭ mơ̆n ăt ƀu hmâo tơlơi tŭ yua mơ̆n. Khŏm hơdip kar hăng tơlơi hơdip găl djơ̆ amăng tơlơi hơdip nua yom gah hra, laih anŭn gah apui kơđen, dŏ jă nanao, laih anŭn dŏ pơsĭn nanao, laih anŭn dŏ khang nanao. Yua bĕ tơlơi dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă rơgoh hiam. Pơtrang kar hăng pơtŭ amăng adai, amăng mlam mơmŏt, hră Philip ñu čih brơi ƀing ta. Rĭm čô ƀing ta khŏm hơget, khŏm yua hra. Khŏm hmâo hra amăng tơlơi hơdip. Amăng bah hiăp ƀing ta khŏm yua hra. Či ba glaĭ tơlơi tŭ yua. Kâo rĭm čô ƀing ta tơlơi hơdip, tơlơi đaŏ ƀing ta khŏm hmâo nua yom amăng tơlơi đaŏ, khŏm hmâo hra. Hră Ơi Adai čih brơi kâo rĭm čô ƀing ta sa tơlơi yom pơphan biă mă, amăng anai ñu čih brơi ƀing ta. Rĭm čô khŏm kơnang kơ tơlơi pap laih anŭn tơlơi mơyang kiăng hơdip tơlơi tur ôn. Samơ̆ hmâo tơlơi hing ang yom tơ̆ng krah mơnuih mơnam. Khua Yang ăt laĭ tui anŭn, kâo jing ƀing ih tơlơi bơngač, kâo kơnung djuai kiăng kơ ih ba lu tơlơi đaŏ. pơklaih truh kơ tơlơi bơngač kơ lŏn tơnah. Bruă Mơnuă lăn 13, lăn 47. Ñu čang yua ƀing ta čang dưi pơklaih kơ lŏn tơnah. Kâo hmâo pơjing ih tơlơi bơngač kơ abih bang kơnung djuai, kiăng kơ ih dưi ba glaĭ tơlơi pơklaih truh kơ lŏn tơnah. Ñu yua kơ ƀing ta. Ñu pha brơi ƀing ta tơlơi bơngač. Phŭn yom ñu hơget, kiăng ƀing ta hmâo tơlơi bơngač, hmâo tơlơi hơdip djơ̆, nua yom djơ̆ Ơi Adai brơi ƀing ta. Ƀing ta či hrăm hmâo dua tơlơi đôč, pơtô kơ rĭm čô ƀing ta sa tơlơi yom biă mă. Ƀing đaŏ jing hra kơ lŏn tơnah. Laih anŭn ƀing đaŏ jing tơlơi bơngač kơ lŏn tơnah. Ba glaĭ tơlơi tŭ yua tơ̆ng krah amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Prŏng tui, kơjăp tui, thâo huĭ tui, kĭ giăm Ơi Adai lu hloh dơ̆ng, rĭm hrơi, rĭm mông, amăng tơlơi đaŏ ƀing ta. Kâo bơni Ơi Adai, bơni abih bang ƀing ta, ča pô lăng. Ta hmâo boh hiăp Ơi Adai guah anai sa tơlơi yôm phăn biă mă. Ră anai tơlơi hơdip ƀing đaŏ ta Yuan kơ phẩm chất ƀing ta. Kơnuih ƀing ta, tơlơi hơdip tơdơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀing ta. Ră anai kơ tơlơi ƀơ̆ng mơñum. Guah anai ñu nhấn mạnh kơ tơlơi ƀing ta, ƀing đaŏ ta. Tơlơi ră anai ƀing đah kơi, ñăt ƀing đah kơi đôč. Tơlơi ƀơ̆ng mơñum. Samơ̆ amăng anŭn ră anai abih bang ƀing đaŏ ta anŭn jơlah ba pơhiăp ƀing ta. Hra anai. Pơhiăp ƀing ta anŭn tơlơi bơngač anai. Ta hiăp mih, ta hiăp hiam, ba glaĭ ƀing đaŏ ta. Ba glaĭ ƀing plei pla ƀing ta, neh wa ƀing ta glaĭ Ơi Adai. Tơdah ƀing ta hiăp ƀu thâo ôh. Kâo tŏ, ñu tŏ rơđom nao sa čô ƀing đaŏ, kâo tơña, tơdăm ơi anai iâu laĭ brơi. Ñu ngă sân boh blŏng anih. Kâo laĭ hiư̆m pă, ih ƀu jơnum jă, ñu hmâo sa čô ƀing đaŏ ta hiăp kâo mơ̆ng anih ñu laĭ klĕp pơ anai anai. Jing kâo ƀu mơ̆ nao jơnum ôh. Ƀing đaŏ ta hlơi, ƀing đaŏ ta dưi hiăp, tơl ñu gir rai jơnum pơ sang Ơi Adai. Ñu laĭ arăng rai ƀu yap ôh kâo đaŏ Ơi Adai. Ñu mơñơn. Ta nên lăng glaĭ ƀing tơlơi ƀing ta hiăp. Ñu hla hra anai mơ̆n. Ñu jing tơlơi bơngač mơ̆n. Tơdah ƀing ta ƀu thâo hiăp ôh. Anai ƀu grơm ôh tŏ pai. Thâo mơi ƀah pai. Ñu ƀu hiam jăk mă, samơ̆ boh hiăp ƀing ta hơdip rĭm hrơi. Mă anah mơi, mă anah kơi. Anŭn jing sa čô ƀing đaŏ Ơi Adai kiăng ƀing ta hơdip hiam, ƀing ta khŏm răng. Tui anŭn boh hiăp Ơi Adai klăm guah anai sa tơlơi yôm phăn pơtô kơ rĭm čô ƀing ta, kiăng ƀing ta jing sa čô ƀing mơnuih năng lăp brơi kơ Ơi Adai laĭ kiăng ƀing ta răng abih bang. Rơkâo kơ tha sang amĭ Ben, đĭ anai, pơ anăp anai, iâu laĭ tui tơlơi pơhiăp ta hmư̆ mơguah anai. Kiăng Ơi Adai kơđŏm pran jua rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta sa ai rơbit. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ih, Ơi Adai Ama. Ih jing Yang prŏng hloh kơ abih bang, jing Pơtao, jing Pô hmâo tơlơi dưi abih bang. Bơni hơơč kơ tơlơi khăp pap prŏng prin Ih, ơ Ama. Ih dŏ hrŏm hơbĭt, Ih wai lăng pơgang, Ih čông atăt ƀing ană bă Ih khăp. Tơlơi rơnŭk rơnua amăng anai pơklŏn rơgao, bơni kơ ñu amăng sa blan rơgao laih. Truh mơguah anai, gơmơi yak rơbat blan phrâo, blan dua. Bơni hơơč Ih prŏng prin ơ Khua Yang, mơguah anai, blung hlâo kâo pô, rĭm čô ƀing ană bă Ih, nao ƀơi anăp Ih. Kâo pô jing mơnuih soh sat, kâo pô jing mơnuih ƀu năng lăp ôh. Ơ Khua Yang, čơdơ̆ng mơ̆ng tơlơi pơhiăp, truh kơ bruă ngă, truh kơ tơlơi hơdip Ama hơi, rơkâo Ih pap brơi. Mơguah anai mơ̆n, gơmơi nao hơdră amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ih. Mông anai jing mông pŭn mơyŭn, rĭm čô gơmơi nao ƀơi anăp Ih, dŏ ƀơi plă tơkai hiam klă Ih, kiăng kơ hmư̆ boh pơhiăp Ih, ơ Khua Yang. Sa tơlơi yom biă mă kiăng pơtô pơhrăm gơmơi mơ̆ng ding kơna Ih, Ama Pon, hmâo pơđŏk găn, hmâo pha brơi, hmâo pơtô kơ rĭm čô ƀing gơmơi. Amăng hră tơlơi pơhiăp Ih, Ih pơtô ƀơi čư̆, amăng hră Mathiơ črăn 5, tơlan 13 truh kơ tơlan 16. Ră djơ̆ kơ nua yom kơ tơlơi hơdip ƀing đaŏ ƀing gơmơi. Gơmơi lăng glaĭ ơ Khua Yang ơi, Ih pơtô pơhrăm gơmơi, kiăng kơ gơmơi dưi jing mơnuih, jing hra kơ lŏn tơnah. Tơdah ră djơ̆ kơ hra, hra jing sa mơnơ̆ng yom hloh kơ abih bang. Ană mơnuih gơmơi dưi yua, ană mơnuih gơmơi dưi ngă rai mơnơ̆ng hơget yua mơ̆ng hra soh sel. Ñu yom hloh kơ abih bang tơdah ră kơ asar đeh. Ơ Khua Yang, Ih yap gơmơi jing hra kơ lŏn tơnah. Amăng anŭn ƀing đaŏ ƀing gơmơi, čơdơ̆ng mơ̆ng gơmơi mă tŭ anăn Ih, djơ̆ mơ̆ tơlơi hơdip gơmơi ơ Ama ơi. Gơmơi huĭ biă mă, pran jua tơlơi hơdip gơmơi ƀu hrup hăng hra ôh, ƀu hmâo tơlơi mơsĭn ôh, ƀu hmâo tơlơi tŭ yua ôh. Tui anŭn yơh ơ Khua Yang, Ih kiăng kơ rĭm čô gơmơi hmâo pran jua hơdip hiam klă. Gơmơi jing ƀing đaŏ kơ Ih, gơmơi khŏm hmâo tơlơi hơdip čơdơ̆ng mơ̆ng tơlơi pơhiăp, truh kơ bruă ngă, truh kơ tơlơi pơmĭn, truh kơ pran jua gơmơi. Hmâo Yang Bơngăt Hiam Ih dŏ amăng pran jua gơmơi, pơplih tơlơi hơdip gơmơi, kiăng kơ lu mơnuih ƀuh laih lăng rai, hơĭn rai, kơnang rai, jing tơlơi hiam klă ƀing gơmơi. Dưi pơrơđah rai tơlơi hiam, tơlơi mơsĭn, tơlơi ƀăt amăng plơi pla ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang, mơ̆ng anai pơklŏn rơgao, gơmơi lăng glaĭ, gơmơi jing ƀing đaŏ kơ Ih, samơ̆ pran jua tơlơi hơdip gơmơi ƀu thâo plih ôh. Tơlơi hơdip gơmơi ƀu thâo jing yom hrup hăng hra ôh, ngă brơi arăng mưč mač anăn Ih, ơ Khua Yang. Rơkâo Ih pap brơi phung sang Ơi Adai ƀing gơmơi, kiăng kơ ƀing gơmơi thâo krăn sĭt gơmơi jing ƀing đaŏ, gơmơi khŏm hmâo tơlơi tŭ yua yom ñu hrup hăng hra anŭn. Kar kaĭ mơ̆n ƀing gơmơi jing tơlơi bơngač kơ lŏn tơnah. Ih kiăng gơmơi dưi pơčrang tơlơi bơngač ƀơi lŏn tơnah anai, amăng tơlơi hơdip gơmơi hmâo tơlơi hiam klă, hmâo tơlơi thâo khăp, hmâo tơlơi thâo pap, hmâo tơlơi thâo djru, hmâo tơlơi thâo ngă lu mơta bruă hiam kơnơ̆ng dơ̆ng. Ơ Ama ơi, ƀu djơ̆ ôh sa čô mơnuih čuh apui kơđen pioh ƀơi kơthŭng, ƀu hmâo tơlơi tŭ yua ôh. Khŏm pioh ƀơi akŏ čư̆, khŏm pơrơđah brơi abih bang mơnuih ƀơi lŏn tơnah anai dưi lăng ƀuh amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang ơi, găn mơ̆ng tơlơi pơhiăp Ih, gơmơi hmâo hmư̆ găn ƀơi mơguah anai, kiăng rĭm čô gơmơi jing ƀing đaŏ kơ Ih, gơmơi khŏm thâo pơplih hơget tơlơi hơdip sô rơgao laih, amăng thŭn sô rơgao Ih kiăng gơmơi dưi glŏm lui abih bang, kiăng kơ thŭn phrâo anai gơmơi dưi hơdip glaĭ hiam klă, djă hơjong, djơ̆ tui hăng tơlơi pơhiăp Ih hmâo pơtô brơi. Nanao, ơ Khua Yang, tơlơi hơdip gơmơi jing hrup hăng apui kơđen, hrup hăng tơlơi hơdip gơmơi hmâo Yang Bơngăt Hiam Ih, tơlơi hơdip gơmơi hrup hăng ia jâo dŏ bŏ nanao amăng pran jua gơmơi. Dưi apui kơđen gơmơi dŏ khăng nanao, dŏ jă nanao, kiăng kơ ba rai tơlơi hiam klă Ih ƀơi anăp plơi pla, ƀơi anăp mơnuih jum dar, ƀơi anăp lu ƀing mơnuih ka pơnik ñu ka hmâo tơlơi đaŏ kơ Ih ôh. Ƀơi mông anai gơmơi hmư̆ boh hiăp Ih anai, kiăng kơ dưi đŏm amăng pran jua kâo rĭm čô ƀing ană bă Ih khăp, kiăng gơmơi thâo djă pioh, hăng ngă tui hơget tơlơi pơhiăp gơmơi hmâo hmư̆ laih Ama. Jao pơyơr kơ Ih, iâu laĭ bơni hơơč Ih, anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Anai hlâo ta mŭt nao hơdră tal dua, mă djai boh hiam klă, ta lơ̆k hrŏm hơbĭt tơlơi adoh mrô 101. Mơnơ̆ng hơget dưi rao tơlơi soh. Ta hơdip amăng tơnah anai hăng mơnơ̆ng hơget ñu dưi rao hĭ tơlơi grĭ grĕñ ƀing ta. Ia sơbong, hơget kơ mơ̆n. Yang Yêsu laĭ ñu jing drah ñu phara hloh hăng drah ƀing mơnuih pơkŏn, dưi rao, dưi pap brơi tơlơi soh ƀing ta. Ta adoh abih jơlan huai pơdơi brŏ ôh. Mơnơ̆ng hơget dưi rao tơlơi soh kâo, jăn drah yom Khua Yang Yêsu Krist. Mơnơ̆ng hơget pơklaih kâo biă mă, jăn drah yom Khua Yang Yêsu Krist. Ơ drah hiam klă biă mă, rao rơkon tơlơi soh kâo, ƀu hmâo ôh drah hiam hloh, jăn drah yom Khua Yang Yêsu Krist. Mơnơ̆ng hơget dưi ta yôm Khua Yang Yêsu Krist, năng kơ dưi pơpŭ yang sat. Jăn ta yôm Khua Yang Yêsu Krist. Ơ Drah hiam klă pơma, rao rơkâo tơlơi soh kâo pô, hmâo ôh drah hiam hloh, jăn ta yôm Khua Yang Yêsu Krist. Năng hơget brơi kâo dŏ tơpă, jăn ta yôm Khua Yang Yêsu Krist. Năng hơget brơi kâo dŏ hiam klă, jăn ta yôm Khua Yang Yêsu Krist. Ơ Drah hiam klă pơma, rao rơkâo tơlơi soh kâo pô, hmâo ôh drah hiam hloh, jăn ta yôm Khua Yang Yêsu Krist. Kâo ding kơna Ơi Adai Ama Pon ngă phép pơgop hiam klă mơguah anai. Hlâo ƀing ta či ƀơ̆ng pơgop tŏng ten hiam klă. Sa blan sa wơ̆t ƀing ta ƀu rơbit ôh. Hơdơr glaĭ drơi jăn Khua Yang Yêsu ñu pơčah, drah ñu lê̆ ƀơi kyâo bơrơkal. Mơ̆ng anai kâo či pơđŏk ƀing ta tơlơi pơhiăp Ơi Adai, hlâo ƀing ta či ngă phép anai. Kâo abih bang sang Ơi Adai ƀing ta hăng tơlơi pơpŭ, ƀing ta pơpŭ pơyom boh hiăp Ơi Adai či hơdơr pơtô kơ rĭm čô ƀing ta. Kâo či đŏk amăng hră 1 Kôrintô jơlan 11, mơ̆ng jơlan 26 ñu čih brơi ƀing ta tui anŭn. Tui anŭn, rĭm wơ̆t ƀing gih ƀơ̆ng tơpŭng anai, laih anŭn mơñum kơčŏk anai, brơi ƀing gih ră ruai tơlơi Khua Yang Yêsu djai tơl ñu rai dơ̆ng. Yua kơ anŭn yơh, hlơi pô ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng ƀôdah mơñum kơčŏk Khua Yang hăng tơlơi ƀu năng lăp ôh, ñu anŭn soh hăng drơi jăn laih anŭn hăng drah Khua Yang. Tui anŭn, brơi rĭm čô khŏm kơsem lăng ñu pô hlâo, anŭn yơh ñu dưi ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng laih anŭn mơñum kơčŏk anŭn. Yua kơ hlơi pô ƀơ̆ng laih anŭn mơñum hăng tơlơi ƀu thâo hluh ôh kơ tơlơi jăn Khua Yang, ñu anŭn ƀơ̆ng laih anŭn mơñum kơ tơlơi phat kơđi kơ ñu pô yơh. Yua kơ tơlơi anŭn amăng ƀing gih hmâo lu mơnuih tơdu ruă duăm laih anŭn hơđa djai laih. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu čih brơi ƀing ta. Hlâo ƀing ta či mă ƀơ̆ng ƀôdah mơñum, ñu kiăng ƀing ta sem lăng, ĕp lăng glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta pô. Wĭ ƀing ta ƀơ̆ng ƀu hmâo tơlơi gêh găl ôh, ñu laĭ anai ñu čih ƀing ta ƀơ̆ng ƀu hmâo tơlơi thâo hluh ôh. Ƀing gih či phat kơđi glaĭ ƀing gih pô. Tơlơi yom rĭm čô ƀing ta, hlâo ƀing ta či ƀơ̆ng, hlâo ƀing ta či mơñum, čang ƀing ta lăng glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta pô. Ƀing ta kŭp akŏ, ƀing ta iâu laĭ, sem glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta pô, hlâo ƀing ta či mă. Wĭ ƀing ta mă ƀu thâo hluh ôh, wĭ ƀing ta mă ƀu hmâo tơlơi gêh găl ôh, ƀing ta či phat kơđi glaĭ ƀing ta pô. Ơi Adai Khua Yang, kâo yơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ tơlơi bơni kơ Ih. Ih jing Ơi Adai Yang kơ abih bang yang. Tơlơi khăp pap Ih, gơmơi ƀu anăm yap, anăm čŭ ôh. Ih lui plei hiam Ih, Ih lui tơlơi truh ang Ih. Ih trŭn lŏn tơnah anai, Ih buh mă drơi jăn mơnuih, kiăng ruah arăng iâu ƀing gơmơi. Ƀing gơmơi jing mă bruă Ih, ƀing gơmơi jing mơnuih lŏm kơ Ih laih. Drơi jăn Ih pơčah, drah Ih ƀlĕ, Ih hmâo sŏng laih ƀing gơmơi mơ̆ng hlŭn yang sat. Ơ Khua Yang hơi, nua yom Ih, anŭn jing drah Ih gai gơ̆ pơkăl. Drơi jăn Ih hmâo pơčah laih. Ih hmâo blơi mă kơ rĭm čô ƀing gơmơi hăng drah yom pơphan Ih anai. Anŭn jing drah yom hloh kơ abih bang. Drơi jăn Ih pơčah, drơi jăn Ih prŭp jŭ yua kơ kâo rĭm čô gơmơi. Nanao sang Ơi Adai Ih mă tŭ tơlơi pơklaih, mă tŭ tơlơi hơdip. Mơ̆ng anai gơmơi kĭ kiăp hăng Ih, gơmơi pơlir hăng Ih, djai hrŏm hơbĭt hăng Ih, ruă nuă hrŏm hơbĭt hăng Ih, phŭn yom hơdip hrŏm hăng Ih, kiăng laĭ rĭm blan ƀing gơmơi pơlir hăng Ih nanao, ƀing gơmơi ƀu rơbit ôh, yua kơ mơ̆ng tơlơi khăp pap Ih pô. Mơ̆ng anai gơmơi bơni Ih pô, gơmơi laĭ Ih pô pơklaih gơmơi anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kơ sang Ơi Adai ƀing ta tŏ be̱r. Ta lơ̆k hră adoh mrô 268. 268. mă ƀing ta yur ngăn, samơ̆ ƀing tha sang yang ñu ba nao. Kâo sang Ơi Adai ƀing ta hăng tơlơi pơpŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng. Khua Yang Yêsu laĭ: Anai jing drơi jăn Kâo hmâo pơčah laih ƀơi kyâo bơrơkal yua kơ ƀing gih. Ñu laĭ tơdah ƀing gih ƀơ̆ng, ƀơ̆ng bĕ kiăng hơdơr Kâo. Hăng tơlơi đaŏ abih bang sang Ơi Adai ƀing ta ƀơ̆ng kiăng hơdơr glaĭ Khua Yang. Sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Ta lăk hră adoh mrô 53. Lăng bĕ. yom tuh brơi kơ ƀing ta. kơ sang Ơi Adai ƀing ta hăng tơlơi pơpŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng. Khua Yang Yêsu laĭ: Anai jing drah kơnăl pơgop phrâo Kâo hmâo tuh laih yua kơ ƀing gih. Tơdah ƀing gih mơñum, mơñum bĕ kiăng hơdơr kơ Kâo. Hăng tơlơi đaŏ ƀing ta mơñum kiăng hơdơr glaĭ Khua Yêsu. Ƀing ta răk hrŏm hơbĭt Khua Yang Yêsu pơtô: Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi, brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih čang truh pơ ƀơi lŏn tơnah, arăng tơlơi gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi mơnuih soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ klaih pô sot ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih pơ sơnum đă đă hlâo truh pơ adai adih nanao. Amen. Ơ phung sang Ơi Adai ƀing ta tơbiă. Ƀing ta čih tơlơi phet ƀơ̆ng tơlơi rơgoh hiam, tơlơi pơtă hnal tuč. Khua Yang Yêsu hmâo pơtă laih ding kơna Ñu anŭn dih: Tơdah ƀing gih ƀơ̆ng ƀôdah mơñum drah Kâo, ƀơ̆ng drơi jăn Kâo, mơñum drah Kâo, Ñu laĭ brơi ƀing gih ră ruai anăn Khua Yang Yêsu tơl Kâo či rai dơ̆ng. Bruă jao kơ ding kơna, Khua Yang Yêsu jao brơi ding kơna, laih anŭn jao brơi kơ rĭm čô ƀing ta ră ruai anăn Khua Yang Yêsu. Tơdah lu hơdră jơlan ƀing ta ră ruai, tơdah ƀing ta yua tơkai ƀing ta, yua bah jơlah ƀing ta hyu ră ruai. Yua ta hrăm tơlơi, tơdah ƀing ta tơdŏk ƀơ̆ng huă ƀing ta, ta ră ruai kơ ƀing mơnuih ka hmâo tơlơi đaŏ. Ta ƀu nao ră ruai ôh, ƀing hmâo dram gơnam ƀing ta pơyơr kơ Ơi Adai. Pha ƀing ayŏng adơi ƀing ta nao ră ruai pơ plơi, anih ataih anih jĕ. Ta ră ruai kơ lăng glaĭ hrup tha sang yang tơkră ƀu mơ̆n ñu kơ ta. Ñŭt ñu ta ră ruai kơ arăng pơgrŏng, arăng hmâo, arăng ƀu ngă ƀing ta ôh. Samơ̆ ƀing ta kơ nao sai pơčih. Kâo dŏ pơyŭ dih, Yuan ră kơ ñu anai ñu lĕ. Ră ruai Yuan tơnap, ñu lĕ ăn cơm dưới đất. Ƀă ñu lĕ nói chuyện trên trời. Ta hơdip lŏn tơnah anai ră ruai glông ăl ñu gơñu ƀu, gơñu git čang đaŏ ôh. Ră anai rĭm čô ƀing ta tuh yuh ră ruai anăn Khua Yang Yêsu. Tơl ñu či trŭn rai, ñu abih bang mơnuih ƀing ta dưi hmâo anăn Ơi Adai hmâo tơlơi pơklaih. Bơni Ơi Adai kâo čang ră ruai lah. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ding kơna Ơi Adai hmâo pơgiŏng kơ bruă phet kơ hiam klă mơguah anai. Anai ta nao mă tơlơi pơyơr pơgop hrŏm hơbĭt hăng ayŏng adơi ƀing ta nao ră ruai tơlơi phrâo hiam kơ ană plei pla čư̆ čan ƀing ta. Tơlơi rơkâo kơ ơi Sơ, ơi Quyền, ama Phiêu, ama Tinh, ama Vi, Yă Luân, mă tơlơi pơyơr mơguah anai. Ta lơ̆k hrŏm hơbĭt tơlơi adoh mrô 208. Adoh jơlan sa, jơlan dua, ta pơdơi bruă, tŏ tui jơlan klâo. Rơnang. Asăm mơnuih plei pla ur krao amăng tơlơi soh tơnap biă mă. Ƀing ană drơi ƀai kơƀah drah, čang rơmang kơ tơlơi pơklaih ñu. Ƀing ayŏng adơi ta amăng čư̆ čan, krô krao yua kơ tơlơi anai. Ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng ding kơna Ơi Adai mă pơ̆n đĭ rơnăp anai iâu laĭ. Pioh đĭ gơnam kơ Ơi Adai kơ bruă đĭ hyu. Ơi Adai Khua Yang, gơmơi pŭ Ih pô, Ih jing Khua Yang kơ abih bang khua yang. Ơ Ama hơi, sang Ơi Adai Ih, anih jơnum Ih, ƀing đaŏ Ih, pơ plơi Breng anai. Hmâo pran jua mă bruă Ih, hăng trang gơnam prăk kăk pơyơr đĭ kơ Ih pô. Ơ Khua Yang hơi, biă mă ñu ruh rơbit tŏng krah pôl đĭ hyu ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih. Nĕ grê ƀai nư̆ čư̆ čan gơmơi dŏ lu anih dŏ tơlơi anŭn mơmŏt tĭt. Hlơi dưi pơklaih kơ ñu. Khua Yang hơi, Ih yua ƀing pran jua khăp mă bruă Ih, pôl đĭ hyu ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih, anih ataih, anih jĕ, tring kơ yŭ adih. Khua Yang hơi, ƀôdah ƀing gơmơi ƀu nao ôh, gơmơi hmâo trang gơnam prăk kăk anet aneo pơgop hrŏm hơbĭt, hrup hăng ƀing gơmơi mơ̆n dưi ră ruai. Ih pha brơi ƀing đaŏ Ih hmâo pran jua pran kơtang suaih pral mă bruă Ih thâo hluh amăng tơlơi pơyơr ruh rơbit ƀing ră ruai tơlơi phrâo hiam. Ih tuh mơyŭn kơ ƀing hmâo pơyơr laih. Tuh rơbit wai lăng čang dưi mă bruă Ih lu hloh laih hmâo trang gơnam lu hloh dơ̆ng pơyơr kơ Ih Khua Yang. Anai kâo bơni Ih pô, gơmơi laĭ Ih pơklaih gơmơi anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai hơdră tơlơi jơnum ƀing ta ñu čuh tơ anai, bơni kơ Ơi Adai, hmâo dŏ hơbĭt kơ hơdră ƀing ta mơguah truh kơ mông anai, wơ̆t tơdah ƀuh klă tơlơi rơŏt rơŏt, ƀuh klă guah anai ñu lu hloh kơ tơlơi ƀing ta čang ngă ia pơgop mơ̆ng hrơi pơklon. Mơguah anai ñu lu, bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ƀing gih, dưi truh pơ sang Yang Ơi Adai. Bơni mơ̆n kơ ding kơna Ơi Adai dưi pha brơi pơhiăp Ơi Adai guah anai. Anŭn jing bruă ƀing đaŏ ƀing ta kiăng kơ ƀing ta jing mơnuih hra jăk rơđah, tơlơi bơngač jăk. Ñu yơh kiăng arăng ƀuh rai kơ tơlơi ƀing ta đaŏ Ơi Adai. Kơkuh bơni mơ̆n kơ ƀing tha sang yang djru bruă amăng tơlơi pơjơnum guah anai, kơkuh bơni mơ̆n kơ ƀing yua gom bruă, ƀing rĭ mơñi, ƀing črang rup. Kơkuh bơni abih bang ƀing ta. Mông anai mơ̆n hlâo ta či mơjưh hơdră tơlơi ƀing ta jơnum guah anai. Kiăng hmâo mơ̆n tơlơi pơtă mơ̆ng sang Ơi Adai rơkâo kơ pô čih hră. Ñu kiăng kơ pơtă dua klâo boh, biă hlâo ta či mơjưh hơdră mơguah anai. Hmâo pơtă bĕ. Čih mă. Ta hăng tơlơi pŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng. Ta adoh Haleluya. Kiăng kơ ding kơna Ơi Adai iâu laĭ. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Haleluya, gơmơi bơni Ih prŏng prin ơ Khua Yang. Tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn, laih anŭn abih hơdră anai jing sa tơlơi mơyŭn hiam. Yang Bơngăt Hiam Ih yua tơngan Ih tuh mơyŭn hiam kơ sang Ơi Adai Ih anih plơi Breng. Rĭm grê rĭm pô čang hmâo tơlơi kơjăp, hmâo tơlơi mơyŭn hiam, laih anŭn mă bruă Ih lu hloh dơ̆ng Khua Yang. Anai gơmơi bơni Ih pô, gơmơi čih hơdră, gơmơi laĭ Ih pơklaih gơmơi anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo ƀing ta tơbiă, hmâo tơlơi pơtă.